afternoon, respected Sangha, our venerable nuns and our scholars, and all our dear participants. So now we have come to the afternoon session, and we will have two sessions in this afternoon. That is common mental health problems, and we will have two parts. And the first part on drug and alcohol misuse, that will be handled by Dr. Hugh Hartsick, and the second session on the child and adolescent mental health, that would be taken care of by Dr. Mala Mindian. Now may I hand over the floor to Dr. Hugh Hartsick, please. Thank you. Thank you very much. Welcome back to the workshop on mental health. We're going to divide this afternoon into two one-hour sections, and my job is to talk to you about substance misuse, by which I mean alcohol misuse and street drug misuse. I don't include caffeine and various other drugs that are in our diet, nor do I include tobacco. I'll mention it, but it won't be much part of this talk. Okay, let's quickly learn some data about the extent of this as a problem. We think that in the world there are over 3 million deaths which are attributed to substance misuse each year. That's about 6% of deaths, and 5% of adults have used street drugs in 2014. That's an estimate from the WHO. Of these adults using street drugs, and when I say street drugs, I mean the drugs that are bought on the street. You cannot buy them in shops. They are illegal in most countries, so I use the word street drugs. Sometimes we say illicit drugs in English, which means hidden or illegal against the law. But I'm going to use the word street drugs. So of the many, many adults who use street drugs each year, probably 10% have a real problem with it, real harmful use. So you can see there are huge numbers of people worldwide who have health problems. And the most worrying of these problems is drug dependence. And we'll come on to discuss what that means, where there is psychological and physical, biological dependence, and the body needs the drug. Many of the people who have drug dependence have infections. They take drugs. Half of the people who have drug dependence use drugs intravenously, and they inject drugs. And a large number of them have HIV infection, and more than half of them have another horrible viral infection called hepatitis C, which you'll be familiar with. It's a common problem in Myanmar. Now, one thing that we'll be discussing as we go along is whether drug use is bad behaviour, something that should be dealt with by the police and the courts and the prison service, or whether it's an illness, something that needs care and a more psychological, caring approach. But we know certainly that there is big stigma and big discrimination about drug use, and that stops people going for help. They stay quiet, they stay hidden, because they are ashamed and they feel that they will be treated badly if they seek help. And it's interesting how countries treat this issue differently. Is it illness? Is it bad behaviour? And do you know how Myanmar deals with? Do you know what the law says and the policy says about drug use in Myanmar? Are you familiar with that? It's very interesting to us because you have recently had a new policy, just in 2018, and it's a very progressive policy.
which is forward-looking and is based on evidence from medical research. We'll say some more later. Let's talk about what kind of drugs get used. What drug is this? Alcohol. Yeah, no? Tobacco. That's the last you'll hear about tobacco in this talk. What about this? So that is a family of drugs called the opiates, and they either come from the heroin poppy, or they are made synthetically in factories, but they have the same effects. The ones that are made synthetically have the same effects as the opium poppy derived drugs. So here we see a drug user melting powdered heroin to inject in a syringe. These are prescribed drugs. These are strong painkillers, and in Western countries, a huge problem with people addicted to strong painkillers which contain opiates. Codeine is an example. Oops. Oh, that one. Do you know this word, Xanax? Not an antidepressant, but although often it is given for depression, that is a mistake by the doctor. It's not a good idea to give. It's a different kind of drug. I know I don't want to teach you how to be doctors. I must stop in a minute. But this is in my country, a huge problem. Huge problem with addiction to sleeping tablets. Sleeping tablets. The name of the medicines is benzodiazepines. One is called Valium or diazepam. One is called Xanax. There are many kinds. They are prescribed by doctors and they cause big problems. They are very addictive. And you may come across people who have this addiction. It's very hard to stop if you take these every day for a period of weeks and months. Very difficult to stop. What is here in this picture? So we have these are all stimulant drugs. So they make the person excited, make them full of life, make them stay up at night so they don't sleep. So this one is called cocaine, which you take by sniffing into your mouth, into your nose. This one is, I think it's crystal methamphetamine. So that one is another stimulant, which I think is made. A lot of it is made locally here in small factories, illegal factories in Myanmar. This one is amphetamine, which is in tablets, and again you have many of that. I think is yaba. Is that right? Yeah. And so these are cheap, and many people take them sometimes to stay up awake when they are working hard in a mine or something like that. I've heard. So big problems with these drugs. What about that one? Yeah. So that one we don't see so much in UK, but I think in India certainly it's popular. Maybe in Myanmar too. It's a stimulant. It's not a powerful stimulant, but a little bit of a stimulant, and it's so it's not. It has a psychological effect on us. These ones. These are different kinds of cannabis. So, grown from the cannabis plant and turned into ganja, marijuana. I don't know what's the word you use here? Secha. And here, how do people take that? Do they smoke or eat or? Some people smoke. Okay. They would eat it with a curry. Yeah. Chicken curry. Chicken curry. Yes. Oh. No, I've never tried that. I've not seen that one on the menu.
We should request it. I should be. I think you live in this society, and probably you are aware of these difficulties. Are these? Is this common knowledge to everybody in Myanmar about these different drugs? Because you have your country has a problem in that you produce a lot of drugs. There is lots of opium poppy grown, lots of methamphetamine produced. I think the most methamphetamine in the world is made here in Myanmar, and probably I think it is. Is it Shan State? Is it the mountain areas? In the border areas or the border areas, autonomous areas, regions. Right. I think. Difficult areas to control, and it's difficult to know what's going on, and big illegal businesses, I think. Yeah. Okay, so different drugs, they have different effects and they cause different problems, and we're going to learn a bit about that as we go through. We have very good up-to-date knowledge about drugs in Taunggyi, because yesterday Dr. Nui spoke to the psychiatrist here at Taunggyi Hospital, who has a lot of knowledge and experience of treating drug problems. Do you want to do this slide? It's based on your conversation, and say a bit about the doctor, Nui. Yeah. ဒီပြီးတော့မနေ့ညဒီတောင်ကြီးမှာအခြေစိုက်တဲ့စိတ်ကျန်းမာရေးအထူးကုသမားတော်ကြီးပေါ့နော်ဒေါက်တာကျော်ဆန်းထင်းနဲ့ဆက်သွယ်ရပါတယ်အဲ့ဒါသူရှင်းပြလို့ပါ alcohol ကတော့မြန်မာပြည်တခြားအရက်ဒေသတွေလိုပဲအရက်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂပေါ့နော်အရက်ဆွဲတဲ့ပြဿနာနဲ့လာတဲ့လူနာတွေကများပါတယ်ဒါကမြန်မာပြည်တခြားအရက်ဒေသတွေနဲ့အတူတူပါပဲတဲ့သူကပြောတာသူကတခြားပြောင်းလာတာလေဒီမှာရောက်လာတော့တစ်နှစ်ကျော်နေပါပြီ။နောက်ဒီမှာအများဆုံးနောက်ထပ်တွေ့ရတာတော့ Amphetamine ဒီဆေးပြားဆွဲတဲ့ပြဿနာအဲ့ဒါနဲ့ရောက်လာတာများတယ်။နောက်ဒုတိယအများဆုံးတွေ့ရတာကတော့ဘိန်းပေါ့။ဘိန်းကိုရှူတာရှိတယ်။ဘိန်းမဲပေါ့ဘိန်းမဲအဲ့ဒါကိုရှူတာရှိတယ်၊မြူတာရှိတယ်လို့သူပြောပါတယ်။အဲ့ဒါကဒီအရက်မှာအရန်ဘယ်လိုပြောရမလဲ။တာမန်လို့ဖြစ်နေတယ်သူတို့အတွက်ဒီကိုယ့်ရဲ့ cycle ထဲမှာကိုထည့်စိုက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့သုံးနာမျိုးတွေရှိပါတယ်တဲ့သူအဲ့ဒါပြောပါတယ်ဘိန်းဖြူကြတော့ဝယ်ရတာဈေးကြီးတဲ့အခါကျတော့ဘိန်းဖြူကြတော့သူတန့်စင်ထားတာဖြစ်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါသုံးနာကနည်းနည်းပို့ပြီးတော့နည်းတယ်ဘိန်းမဲကကို့မှာအိမ်မှာနေစိုက်ပြီးတော့သုံးလို့ရတယ်ဆိုတော့ဘိန်းမဲသုံးနာပိုများတယ်လို့ပြောပါတယ်ဒီဆေးရုံကိုလာတဲ့လူပေါ့လေအဲ့ဒါကိုသူပြောတာပဲကြံတဲ့ဒီဆေးကြောက်ရှူတာတို့နောက်ကော်ရှူတာတို့အဲ့ဒါတွေကရှိတဲ့တိုင်းမှာနည်းတယ်လို့ပြောပါတယ်Thank you. And are people clear what detox means? Is that clear? Do you think? Is that clear? Okay, I'll explain, and maybe Nui you can explain again in Burmese. But some drugs, it is dangerous to stop them suddenly, and I think you will maybe have experience of this if you are helping somebody with alcoholism in your monasteries. They can become critically ill 1, 2, 3 days after stopping alcohol, and then they need urgent medical care. And the medical treatment of somebody who is withdrawing from a drug is called a detox, a detoxification, a taking of the poison, of the toxic away from the body. And we have to do this carefully with medication to prevent serious complications developing. That's not your job, that's the doctor's job, but it is important that we know that if somebody is stopping certain drugs, it can be dangerous. We say some more about that in a moment. Yes, please, yeah. အဲ့ဒီစောစောကပြောသွားတဲ့ရက်နဲ့မူရစေဝါတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီရက်နဲ့မူရစေဝါအကုန်လုံးကတော့ဒီဖြတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအကုန်လုံးကတော့စိုးရင်ရတဲ့အသက်အန္တရာယ်စိုးရင်ရတဲ့ပြဿနာရတတ်တာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့အရက်ရဲ့နောက်ဒီစိတ်ငြိမ်စေးပေါ့ benzodiazepine ဒီနှစ်မျိုးကရုတ်တရက်ဖြတ်လိုက်လို့ရှိရင်လူကိုဒုက္ခပေးတယ်တည်တဲ့အထိဒုက္ခရောက်နိုင်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အရက်ဖြတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရုတ်တရက်အစိမ်းဖြတ်တာဟာဒါမဖြတ်သင့်ဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတပြည့်တော့မေးကြည့်တယ်ဒေါက်တာကျော်ဆန်းထီပြောပြပါတယ်ဥမာဒုံလာဘလာဝစ်တဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင်အရင်တုန်းကအရက်တောက်ထားတယ်
ဒီဒုံလဘဝစ်လိုက်တဲ့အခါမှာသူကရက်ကိုရုတ်တရက်ဖြတ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီမှာဒီကရုံကရင်ဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကနေစတာပေါ့ကရုံကရင်ဖြစ်တယ်ချွေးတွေပြန်လာတယ်နောက်ပြီးတဲ့အခါကျတော့လူက confuse ဖြစ်တယ်လို့ခေါ်တာပေါ့လေဟိုကြောင်ကရန်တွေဖြစ်လာတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့တက်သွားတာပေါ့ဒီဖြစ်တယ်ပထမ3ရက်ပေါ့82နာရီအတွင်း36နာရီ82နာရီအတွင်းကအရန်ကို critical ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာဒီဟာမျိုးလက္ခဏာတွေ့လို့ရှိရင်ဆေးရုံကိုသာ emergency it is a medical emergency you have to take the patient the person in the temporary monkhood to the hospital for emergency treatment otherwise it could be life threatening ဒီရက်ရုတ်တရက်ဖြတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအစိမ်းဖြတ်တဲ့ခေါ်မှာပေါ့အစိမ်းဖြတ်တဲ့အခါမှာအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တတ်ပါတယ်တကယ်တမ်းကဆရာဝန်နဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့ဒီအရက်နေရာမှာတခြားအစားထိုးထားတဲ့ဆေးနဲ့တဖြည်းဖြည်းချင်းမြင့်ပြီးတော့ဖြတ်ရမှာလေစနစ်တကျဖြတ်ရမှာအဲ့ဒါကိုလှုပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တောင်ကြီးမှာဒီမူရစ်ဆေးဆွဲဖြတ်တဲ့အဆောင်သက်သက်ရှိပါတယ်ဆေးယောဂအထူးကုဆရာဝန်ကြီးလက်အောက်မှာပါ10 bedded နော်10 green ရှိပါတယ်အဲ့ဒီ unit ကဒါပေမဲ့9 green လောက်တော့သူတို့လူနာလက်ခံနိုင်ပါတယ်There is a drug treatment unit at Sasantung Hospital in Taunggyi, and it's 10 bedded, but maximum capacity is 7 because of the shortage of staff. Thank you. Why do people take drugs? Let's find out from my audience. What reasons do people have for taking substances, alcohol or illicit drugs, street drugs? I think some people use for pleasure. For pleasure, yeah. Some people use these by their culture and tradition, especially train beaters. There's no more country in the world, but only India and Myanmar also, their culture traditionally, yeah. I have heard one of my friends, actually it is not exactly alcohol, it is wine. It's also a kind of alcohol. She have to drink a cup of wine, especially in a cold region, because it make warm her body. So I have learned that sometimes alcohol can also be used as a medicine. Yes. And also one of my friend, a friend at my university, he said that drinking alcohol sometimes make their body warm, so they have to drink alcohol. Do you want to do that? Yes. In my point of view, here in Taunggyi and Shan states is the mostly easy to get. That is why they use most of the drugs and poppy. And in other regions, just like Yangon, the drugs is used because of the francs and is for pleasure. Most of the rich men and their sons and daughters uses, especially movie stars and singers, because they have many, and they want to maintain their success. That's why they use drug. In Upper Myanmar and the middle region, just like in my region, Manali region, mostly they use alcohol. It's because just for pleasure, and it's because the friends persuade them that's why they drink alcohol. Thank you so much. I think the main reason is inability to solve problems, normal life problems. You have problems, social problems, maybe work problems, whatever. If you cannot solve, then you just run to, okay, you will try to forget. You drink, you forget. You take drug, you forget. You feel pleasure, whatever. It's just running away from the problems when you are not able to solve them. Thank you. So drug use can be a very good way of forgetting your problems. Yeah. Just to answer the point about wine, I think there is lots of mythology about alcohol. It is not really good for you, but people feel good. They feel happy, and it can warm you up for a bit, but then it makes you cold. So usually it's not good for you, actually. But we like to think it is. Just here's the next question.
peer pressure sometimes, especially in young adults and adolescents. Peer If pressure. one friend is doing, he can make whole group of his friends to make smoke or something like Yeah, that. thank you. Peer pressure. And another thing is like parental influence, particularly in countries like India. In male-dominant society, if father is drinking, grandfather is drinking, the son will naturally drink and find it very good and correct in social circumstances. Thank you. Yes, so what I would like to know is how about in Western countries, are there any other ones who drinks alcohol much and who come to the psychiatrists? Alcohol is a very great problem in Western countries. Some countries more than others. A big problem in our country, in the UK, also in Australia, I think, where Sophie comes from. So a very great problem. A bigger problem than street drugs. Causes more deaths, causes more road accidents, causes more economic and social hardship. So it's a huge problem. Our hospitals are full of treating people with alcohol problems. So it's a very big social problem. Yeah. This is not a problem of Myanmar, this is a problem of the world. Yeah, a problem of the world. Can I just say something very quickly? Why ngali yebe no? Ara ro ti de lo thin mare. Beer so lo shin 5% volume nga ye alcohol, wine so lo shin 7%, တချို့ဆို 12% လောက်ထိရှိတယ်နောက်တခြားဟာတွေဆိုတော့အဲ့ထက်ပိုပြီးများသွားတယ်ဒီအရက်ပါဝင်မှုနှုန်းပေါ့သူရဲ့ဒုတဲ့ပေါ့ I think we have got all of these reasons, so thank you. This next slide is not necessary. I want to say one thing about culture, though. We mentioned that chewing betel is strongly part of the culture. We were also talking about wine. So in the Christian rite of Mass or Holy Communion, we drink wine. Not all churches, but some churches will drink a small amount of wine. And Christ gave wine to his followers the night before he was taken for crucifixion. So it is strongly in culture, using substances, reaching different mental states through substance use is strongly in different cultures. I mean, in European Western society, especially alcohol. Okay, let's think about if it's a problem. Yeah. နားမလဲဘူးမြန်မာပြည်မှာအမေရိကလိုဥရောပလိုဟိုပေါ့ဟိုဥပဒေရှိလား16နှစ်အောက်20နှစ်အောက်ဟိုအရွယ်မှာဝယ်လို့ရလားမြန်မာပြည်မှာအဲ့လိုဥပဒေရှိလားအမေရိကကြတော့16နှစ်အောက်ဒီမှာ UK မှာလည်းအဲ့လိုပဲဥပဒေရှိပါတယ်ရှင်ဖေ။ဒီမြန်မာပြည်မှာရောမြန်မာပြည်မှာရှိလားမရှိလားတပြည့်တော့မသိဘူးဖေ။ဒီမှာလာတဲ့လူပုံကိုယ်တွေမေးမှရမယ်ရှင်ဖေ။ဒီမှာတပြည့်တော့မမေးကြည့်မိပါဘူးဒီမှာ It's about any restriction on age for the sale or for the purchase of alcohol. I don't know if there is anything like that exists in Burma. In UK, you cannot buy alcohol until you are 18 years of age. That is true. Some fathers with alcohol problems will ask their sons to go and buy alcohol. That's how the young people start drinking at such a young age. Yeah. Same with smoking. Of course. So this is the law. The shopkeeper must not sell alcohol. But then he asks for ID. He asks for identification for the young person. The young person will have a false ID. It is easy to make, and so he can buy alcohol. It's very common. It's very common in our culture that younger people than 18 are drinking alcohol. In Australia, you need a passport in some states to buy alcohol. Okay. AC နဲ့ပတ်သက်လို့အဲ့ AC ဆွဲသွားလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးပြန်ပြီးတော့ဖြတ်လို့ရလဲအကောင်းဆုံးနည်းလမ်းတစ်ချက်တော့ပြောပြလို့ရမလား
ရှင်ဖေအဲ့ဒီဥမာ diazepam လိုမျိုးเนาะအိတ်ဆေးဆိုလို့ရှင်ဖြတ်မယ်ဆိုတော့ဆရာဝန်စီပဲသွားမှာပဲရှင်ဖေအပြင်မှာတော့ဘာမှမလုပ်သင့်ဘူးဘာလို့ဆိုတော့ तू ကအရက်ဖြတ်အရက်အစိမ်းဖြတ်ရင်ဖြစ်တယ်လို့မျိုးဒီ diazepam ကိုအစိမ်းဖြတ်လို့ရှင်အဲ့ဒီပြဿနာတက်နိုင်တယ်လေ it can be life threatening သေတဲ့အထိပြဿနာတက်နိုင်တယ်တင်မတင်မရှင်မတပည့်တော့အဲ့လိုမျိုး individual case ကိုဒီမှာပြောရတာနည်းနည်းတော့အချိန်တော့ပေးရခက်တယ်အဲ့ဒါတွေကလေဘယ်လောက်ကြာဆွဲသလဲဘယ်လောက် dose ကိုတင်ထားသလဲเนาะဘယ်လောက်ရက်မှန်သုံးထားသလဲအဲ့ဒါတွေပေါ်မှာတခြား factors တွေအများကြီးထည့်စဉ်းစားရပါသေးတယ်ရှင်ဖေအဲ့ခါကျတော့တပည့်တော့ဒီမှာပုံသေးကားကြပြောလိုက်လို့တယောက်ကချရေးပြီးတော့ဒါကိုလူတစ်ခါမှသွားပြီးတော့သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးဒုက္ခရောက်ကုန်မှာအဲ့ဒါကြောင့်တပည့်တော့မပြောပါတင်ပါI'm going to invite 3 people I know who drink alcohol. This is not true, this is role play. I'm going to invite them onto the stage and we will talk to them and we will learn more about different levels of alcohol use from these 3 people who drink alcohol. Hello. Damon, hello. Dr. Hugh, hello. I want you to tell me a bit about your how much alcohol you drink. Oh, okay. Not very much. Few, just mainly at weekends. Mainly at weekends. Mainly thanks. weekends. Yep. Yeah. It's usually a few cans of beer with friends. Sometimes, if it's a special occasion, might be a few more cans. Maybe 6 or so. Okay. It's not every weekend. Have you ever had problems caused by drinking, or road accidents, or big fights with people, or? Not really. Not really. No. And have you ever thought? None of that. Nothing like that. Have you ever thought you should make any changes to your drinking, or reduce it, or? No, seems all right. I think I probably drink less than most of my friends. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. You're very welcome. So David is a recreational drinker, a social drinker. He drinks when he's in a social situation at weekends, doesn't drink in the week. He hasn't had big problems. He says he's not worried about it, he doesn't want to stop. And somebody who drinks like this, usually they have choice. For instance, if they have to get up to work early in the morning, they don't drink. Or if they have to drive a car, they don't drink. So he has good control over his drinking. I'm going to move along now and we're going to meet Mary. Hello, Mary. Hello, doctor. Do you mind if I ask you about how much alcohol you're drinking these days? Oh, let me think. Well, I like to drink every day. I enjoy it. You drink every day? Yes, I do. And what sort of amount of alcohol do you have? Oh, if it is wine, maybe 1.5 bottles. I would add a bit of beer, sometimes a bit of whiskey, cocktail. Okay. So you have 1.5 bottles of wine and perhaps some beer and some whiskey, and you have that every day? Almost every day. I can't think of a day that I haven't had it. Can't remember the last day you didn't drink? Yes. Okay. And have you had problems connected with drinking? Well, if you want to call it a problem, I had a bit of car accident. But I'm not sure. Well, maybe because of the drink, maybe it's not. Had you had a drink? Were you driving the car? Yes. You were driving the car, and had you drunk alcohol when you were driving? Oh, I had my usual. So you'd had your 1.5 bottles of wine, yes, and alcohol, and some beer and some whiskey. That's right. Okay. Yes, Mary, I would think that was a problem. I would call that a problem. Would you? I would. Yes, I would. Oh no, I thought that was okay. So
Yeah, I think that's a problem. I'd like to talk to you again and see if we can talk a bit further about this. It might be helpful for you to think about making some changes. Okay, doctor. Do we need to translate a bit? Hello, Sarah. Oh, hello. I'm the doctor. Can I talk to you for a bit? Well, I'm in a bit of a hurry. I've got to go soon. But yeah, quickly. Yeah, you look like you're quite agitated. How are you feeling right now, Sarah? I'm feeling a bit sick. You know, this liver problem I've got. Oh, you got a liver problem and you're feeling a bit sick. Okay, and you look like you're very hot and you're a bit shaky. Well, it's time. You know, if I don't have a drink now, then I get really sick. Right, and it's now Have you got any on you? I haven't got any alcohol on me. But are you drinking alcohol every day? Yeah. Yeah. And what time of day do you have your first drink, Sarah? Ooh, when I wake up. When you wake up. You have a drink when you wake up. What time do you wake up in the morning? Well, it's a bit rough now because I'm on my own now. You're on your own. What happened to your husband and your family? They left. Oh, they left. I'm sorry to hear that. What was the reason for that? Oh, do I have to talk about it? I've got to go and you're quite anxious to go, aren't you? The shop opens in a few minutes. What are you going to get in the shop? Or whatever I can get. You're going to get some groceries or some... you're going to buy some alcohol or... Well, cider's very cheap. Cider. That's alcohol made out of apples. Yeah. So you're going to buy some cider. Yeah. Okay. Will you buy any food? Maybe. Maybe. And if you just had 10,000 chat to spend in the shop, would you buy alcohol or would you buy food if you had a choice? Look, I don't have a choice. If I don't keep drinking, I get very sick. You know, I've done this detox thing. You know. Yeah. And I don't like it. If I have a drink, I can just about manage. So you need to have a drink as soon as you wake up every day, and you're feeling very ill now, sweaty, agitated, anxious. Let me take your pulse. Sarah, you've got a pulse of 140, very fast. Yeah, okay, but are you going to do something for me? Yeah, I think what I'd like to do is see you again tomorrow. Tomorrow? Sarah. I'd like you to come back to my clinic tomorrow. So I'm going to let you go now, but we need to talk some more about this. I think there might be ways that I can help you. Can you? I think so, yeah. It's never too late, Sarah. Okay. Thank you. Right, would you all stand up, please? Us. All three of you. And now please return to Damon, Marla and Sophie. I'm Sophie and I don't drink. Thank you. So thanks so much. So let's translate. Let's translate then. Do you have a mic? Have we got another microphone? Will you translate? First of all, let's hear about David. ပထမ David ပေါ့နော် David ကဟိုဘက်အစွန်ဆုံးထိုင်နေတရားသူကကြာ recreational or social use ပေါ့နော်အဲ့တော့ तू ကဒီအပန်းဖြေတဲ့သဘောဒီလူတွေနဲ့တငယ်ချင်းတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါ social သဘောနဲ့ပဲ तू ကတောက်တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့तू ကဒီဟိုပေါ့သူ့ရဲ့ activity ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့တောက်ဖြစ်တာဖြစ်တယ်ဒီမှာဆိုရှင်တငယ်ချင်းတွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါ weekend ကြမှာပဲစနေတူးတွေကြမှာပဲ तू ကတောက်တယ်တခြားရက်တွေမှာသူမတောက်ဘူးတယောက်တည်းလည်းမတောက်ဘူးလူတွေနဲ့ဆုံတဲ့အခါကျမှတကယ်ချင်းနဲ့ဆုံတဲ့အခါကျမှတောက်ဖြစ်တာဖြစ်တယ်န
နောက်ပြီးတော့အဲ့တော့မတောက်ပဲနေတဲ့ရက်တွေကဂျားထဲမှာအများကြီးရှိတယ်ပေါ့တစ်ပတ်မှာဆိုလို့ရှိရင်စနေနေ့လောက်ပဲသို့မဟုတ်တောက်ကြစနေလောက်ပဲသူတောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျန်တဲ့မတောက်တာ9ရက်ရှိတယ်နောက်တကယ်လို့သူ့မှာရက်မတောက်ရမယ့်အနေထားရှိတယ်ဆိုဥမာမနေ့ကိုကားမောင်းအောင်မယ်သို့မဟုတ်ဒီညကိုကားမောင်းပြီးပြန်ရမယ့်ပွဲဆိုလို့ရှိရင်သူရက်မတောက်ဖဲနေမယ်ဆိုနေလို့ရတယ်နေနိုင်တယ်သူ့ကိုသူထိန်းနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုဒါမှမဟုတ်ရှင်နောက်တရက်လှုပ်သွားရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီညမူးလို့မဖြစ်ဘူးလေမနေ့ကြလို့ရှိရင်မဖြစ်ဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါမျိုးဆိုသူမတောက်ဖဲနေမယ်ဆိုနေလို့ရတယ်အဲ့လိုလူမျိုးက social drinker ပေါ့အဲ့ဒါ तू ကအရက်ဆွဲတာအရက်ကြောင့်အန္တရာယ်ဖြစ်လာအောင်အရက်တောက်တဲ့လို့ပြောလို့မရအောင် Now we're going to hear about Mary, who is sitting in the middle here. အလယ်မှာထိုင်နေ Mary ကြတော့ तू က harmful use तू အန္တရာယ်ဖြစ်လာအောင်တောက်တာဖြစ်နေပြီဘာလို့လဲဆိုတော့ तू ကဒီသူ့ရဲ့ကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်လောက်တဲ့အထိနော်စိတ်ကျန်းမာရေးသို့မဟုတ်ခန္ဓာကိုယ်ကျန်းမာရေးကိုထိခိုက်လောက်တဲ့အထိတောက်တာဖြစ်တယ်စိတ်ကျန်းမာရေးဆိုဘာထိလဲဆိုတော့တိကျမှာပါဒီအသေးကိုထိတယ်ပေါ့အရက်တောက်တာများတယ်ဆိုရင်အသေးကိုထိတယ်တချို့ကျတော့လည်းမူးပြီးတဲ့ခါကျတော့လဲတယ်နော်ခလုတ်တိုက်တယ်ချော်လဲတယ်အယိုးကျိုးတယ်ခေါင်းပေါက်တယ်မျိုးစုံပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး accident တွေဖြစ်တယ်နောက်ပြီးတော့ mental ဆိုလို့ရှိရင် तू ကအရက်တောက်လိုက်တဲ့ခါမှာခဏပျော်တယ်လို့ထင်ရတယ်ဒါပေမဲ့တကယ်တမ်းအရက်ကိုဆွဲပြီးတော့တောက်တဲ့လူတွေကိုကြည့်လိုက်လို့ရှိရင် depression ဖြစ်တာများတယ်အဲ့လိုပဲဖြစ်လာ तू alcohol ကဒီအရက်ကအုံနှောက်ကိုit's a CNS central nervous system depressant အဲ့တော့ suppress လုပ်တယ်ဒီအုံနှောက်ကိုဖိနှိပ်ထားလို့ပဲပြောရမှာပေါ့အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ तू ကဒီစိတ်ဓာတ်ကြတဲ့ဟာဖြစ်လာတတ်တယ်နောက် risk behaviors တွေဖြစ်တတ်တယ်ဒီအရက်မူးနေတဲ့အခါမှာ तू ဟာသူ့ကိုယ်သူမထိန်းနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလုပ်တဲ့ဟာတွေအမျိုးစုံလုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့ဒီအမျိုးသားအမျိုးသမီးဒီလိုမျိုးတွေ့တဲ့လူနဲ့ဆက်ဆံနေတော့ကားတွေရမ်းမောင်းနေရမ်းဖြစ်တယ်ညင်းနေနော်နောက်ပြီးတဲ့ခါကျပြီးလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးပြန်ပြီးတဲ့ခါကျတော့နောက်တနေ့ကျတော့ပြန်ပြီးတော့ regret ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်နောင်တရတယ်ဖြစ်မှဖြစ်ရလေပေါ့ဒီလိုမျိုးလုံးမိလေချင်းဆိုပြီးသူ့ကိုယ်သူအပြစ်တင်တယ်ဒါမျိုးတွေလည်းဖြစ်တတ်တယ်ဒါမူးပြီးတဲ့ခါကျတော့ဖြစ်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခါ social consequences အဲ့တော့ဒီလိုအရက်ကိုဒီလောက်ထိအန္တရာယ်ဖြစ်လာအောင်အများကြီးတောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်ပိုင်းမှာဒီအလုံးမှာရောအာယုံမဆိုင်နိုင်တာမိသားစုနဲ့ပြဿနာအဲ့လိုမျိုးတွေနောက်ဆက်တွဲတွေအများကြီးဖြစ်လာနောက်အကုန်ကြများတယ်နော်အဲ့တော့ငွေကုန်ကြေးကြပြဿနာရှင်းနောက်ပိုင်းမှာဒီတငယ်ချင်းတွေနဲ့ပြဿနာဖြစ်မယ်နောက်crime ပေါ့ဒီရာဇဝတ်မှုကျူးလွန်တာဒီမှာကားရမ်းမောင်းတာတို့အဲ့ဒါမျိုးကား accident ဖြစ်တယ်ဘာညာဆိုအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီ scenario မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ role play မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကား accident ဖြစ်ဖူးတယ်လို့သူပြောတယ် And now let's hear about Sarah, who is sitting on the end here. ဒီဘက်စုံစုံမှာထိုင်တဲ့ Sarah ကျတော့အရက်ဆွဲတဲ့ယောဂဖြစ်နေပြီလို့ကိုပြောလို့ရတယ် the dependent syndrome ပေါ့ addiction ပေါ့နော်သူကမတောက်ရရင်ကိုမနေနိုင်တော့ဘူးဒီအရက်ကသူ့ဘဝရဲ့ဒီဦးစားပေးပဲ priority ပဲနော်အဲ့တော့ तू ကဒီတခြားဟာတွေအားလုံးကို तू ဘာမှဂရုမစိုက်တော့ဘူးစားတာလည်းဂရုမစိုက်ဘူးဆရာဝန်နဲ့တွေ့ပြီးသူ့ရဲ့ကျန်းမာရေးအကြောင်းဆွေးနွေးတာလည်းဂရုမစိုက်ဘူးမိသားစုကလည်းသူ့ကိုပြစ်သွားပြီနော်အဲ့လိုမျိုးဟာတွေကျန်တာတွေဘာမှဂရုစိုက်မလဲအရက်တီတာလင်းသူ့ရဲ့ဘဝဖြစ်နေပြီအဲ့လိုမျိုးဟာအရက်ကသူ့ကိုဘယ်လိုပြောရမလဲလွှမ်းမိုးသွားပြီသူ့ဘဝတစ်ခုလုံးကိုလွှမ်းမိုးသွားပြီဖြစ်တယ်အဲ့တော့မတောက်ဖဲနေလို့ရှိရင်သူကဒီကရုံကရင်အရန်ကိုတောက်ချင်တဲ့စိတ်အရန်ပြင်းပြတဲ့ craving ခေါ်တာပေါ့အင်္ဂလိပ်လို့ဆိုလို့ရှိရင်craving အရန်ကိုအာတာပြင်းပြပြီးတော့ဒါကိုပြန်ပြီးတော့တောက်ချင်တယ်။နောက်မတောက်ရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီရက်တောက်တာကိုသူမထိန်ကိုမထိန်နိုင်တော့ဘူးเนาะ loss of control ဒီရက်မတောက်ဖဲကိုမနေနိုင်တော့ဘူးเนาะ once she starts she can't stop เนาะစတောက်လိုက်တာနဲ့ဆက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့တောက်ချင်တယ်။နောက်ပြီးတော့တောက်ရင်းနဲ့ပိုးပြီးတော့အခုဒပလင်းတောက်ရနေပြီးတော့နောက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ same effect ရအောင်လို့နောက်ထပ်ဒပလင်းခွဲနှစ်ပလင်းအဲ့လိုမျိုးပိုးပြီးတော့ဒီလိုမျိုးဆွဲတဲ့လူတွေမှာအဲ့လိုတောက်တာများလာတယ်နောက်ကျန်တဲ့ဟာတွေဘာမှမလုံနိုင်တော့မိသားစုနဲ့အချိန်ပေးတာတို့เนาะတငယ်ချင်းတွေနဲ့သွားတာတို့အလုပ်ကိစ္စတို့အဲ့ဒါတွေဘာမှမလုံနိုင်တော့ဘူးမတောက်ဖဲနေတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုအဲ့ကရုံကရင်တွေဖြစ်တယ်မတောက်ရရင်မနေနိုင်ကရုံကရင်ဖြစ်တယ်နေလို့မကောင်းဘူးအန်ဂျင်တယ်စောစောကသူပြောတယ်လေ I feel sick ဆိုတာဟိုအန်ဂျင်တာကိုပြောတာပြို့တာကိုပြောတာလေเนาะအဲ့ဒီခါကျတော့ तू ကဆက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သူ့မှာဒီအသေးပြဿနာလည်းဖြစ်နေတယ်လို့ तू ပြောတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါတွေကြီးမဆိုင်နိုင်မယ်နဲ့သူဒါကိုဆက်ပြီးတော့တောက်ကိုတောက်ရမှဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် dependence ပေါ့လုံးဝကိုဆွဲနေပြီ We've talked about this word withdrawal and this is the symptoms people get when they stop their substance and it's different symptoms for different drugs often it's the opposite of the effects of the drugs so for instance opium makes you constipated it blocks up your bowels makes your bowels very slow
if you stop taking opium or heroin, you get diarrhea. And part of the way we can help people is to give them medication so that their bowels they don't have the diarrhea. It's horrible for them for some days, even a week or so. That continues if they were to stop. So some of the other symptoms are headaches, tremor, vomiting or feeling very sick, no sleep, poor sleep. Sometimes people have horrible neurological symptoms, painful, burning sensations in their hands or their feet. Sometimes these effects can be life-threatening, and I think you discussing the importance of that for our monks and nuns. The two kinds of drugs that have life-threatening withdrawal are these two: alcohol and benzodiazepines, sleeping tablets. And they are life-threatening because the person can have seizures. That's like an epileptic fit. So they can, when they're having their fit, their body is shaking. They are not breathing. They are not breathing. So they get, if the fit continues for minutes, they start to get brain damage because there is no blood supply, no oxygen, no oxygen going to the brain. So it can be very dangerous if it is these ones, alcohol especially, and also sleeping tablets. Therefore, people who might be in your care to try to deal with their alcohol problem, they come to the monastery. Is that right? You must be careful of this, and these ones need to go to hospital. If you see them starting to get shaky or sweaty, they need to go to the hospital, because 24 hours later they may have a fit, and then they might die. Also, with alcohol, they can suffer brain damage, and we need to give high-dose vitamin, which the doctor at the hospital will do, high-dose vitamin to protect the brain. အဲ့ဒါပြန်ရှင်းအောင်မလားမသိဘူးစောစောကတော့ပြောထားပါတယ်အရက်ကိုရုပ်တရက်ဖြတ်လိုက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီ withdrawal symptoms ပေါ့ရတဲ့အဲ့ဒါဈေးတေချာမကူဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်နဲ့တေချာမပြဘူးဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါသူကနောက်ပိုင်းမှာဒီတက်သွားတာပေါ့နော်seizures အဲ့လိုရပြီးတဲ့ခါကျတော့ seizures ရဆိုတက်တာလေးမြင်ဘူးလားတော့မပြောတတ်ဘူးเนาะအဲ့လိုမျိုးသတိလစ်သွားပြီးတဲ့ခါကျတော့တကူလုံးတုံပြီးတဲ့ခါကျတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူအုံနောက်ထဲကိုသွေးလှည့်ပတ်မှုကမရတော့ဆိုအဲ့ဒါကြာလာနဲ့အမျှအုံနောက်ပျက်စီးသွားနိုင်တယ် brain damage ရသွားနိုင်တယ်အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းသေသွားနိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီအခြေအနေအထိမရောက်အောင်ဒီလူတစ်ယောက်ကရဲ့ကိုအစိမ့်ဖြတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်ဆေးရုံကိုသွားတင်တယ် And just to think about the health problems of substance misuse, there are so many, and we cannot go through them all, but I will say a few. You will know many of them as well. When people are intoxicated, maybe they are very drunk, or they are high on street drugs. They may behave in a crazy way. They lose their judgment. They have accidents. They may fall over, hit their head, have a car accident, get into a fight with somebody. These are all possibilities. They can also be poisoned by taking too much. If you take too much of certain drugs, you will stop breathing and you will die. So we know that people can die of opium overdose by taking too much. And the drug is such a suppressant of the nerves and the muscles that they slowly stop breathing when they are asleep and they die. Especially alcohol causes bad damage to the liver, which can be fatal. It takes some years usually of heavy drinking, but that can happen. And it can damage the brain. I think we've talked a little bit about an illness called dementia, an illness of old people. Sometimes one variety is called Alzheimer's disease. Do you remember Kin So's mother in the story yesterday? She was suffering dementia. She's losing her memory, losing her personality. So people who drink alcohol, they can have this brain damage early in their lives when they're 50 years old or
even younger, and start to get these problems with their memory, with their judgment, with their thinking. Some drugs cause cancer, alcohol, tobacco. Injecting drugs causes infection. Other drugs cause lung and heart disease. Many drugs cause this dependence that we've talked about. Also, many drugs can cause mental illness. Depression is common in drug users. We heard that. Sophie, do you remember the figure, the number of the percentage of drug users who develop depression? Right. So I think we learnt this morning a high proportion of drug users develop depression as an illness. Many of them are anxious. They need their drug. They get very anxious. And if they do without their drug, like Sarah, they become very, very anxious. They must find their drug. They have to. They are sweaty. They are shaking. And some drugs will lead to psychosis. The young man we saw on the video this morning, he had psychosis, strange experiences, cut off from the world, hearing voices, losing touch with the reality around him. He was out of contact with reality. Psychosis. So some drugs can cause psychosis. Usually it passes, but sometimes it can be the beginning of a big illness. It can be a trigger factor for psychosis. Yeah. One such drug is amphetamine, very common drug here, that is produced and taken by people in Myanmar. So many effects on the family. Arguments between husband and wife, children neglected, money is spent on alcohol or drugs when it should be spent on housing and food, poverty, loss of employment, and sometimes young people taking drugs can also lead to a breakdown in their family. Their parents do not know what to do. The young person misses out of school and drops out of employment. Can I check if we are covering the cycle of change? Because I'm conscious of time. Yeah. I'm not particularly covering it. Do you think I need to? I've got a slide of it. I think we should let them know that even if people get into relapse stage, there is still a hope. I'm covering that, yeah. So we've just been teaching GPs in Mandalay, and these are some of the things we say to GPs, and I think some of them may be helpful also to monks and nuns. So let's just go through them quickly. We always ask our patients about their drug use and their alcohol use if they have mental health difficulties. To do that can be to save a life. Just like asking about suicide can save a life, so asking about drinking alcohol, taking drugs can save a life, because the person can start to talk, can start to accept the problem, can start to get some help. This is a very, very important message that that Dr. Nui was just reminding me not to forget. Drug problems can be effectively treated. People don't believe this, but it is true. There is strong research to show this. We know that many people who have treatment will relapse. They start their drug again. So often the improvement does not last forever. Then we need to do the treatment again. Sometimes we need to do it again and again. But each time we do the treatment, maybe you have the same people who come to your monastery and they are seeking help to stop drinking. And you may say to them, so, I saw you last year, twice the year before. You were here again, you were drinking again. I can understand that.
because it is difficult. But we must have a big heart, and we must remember the evidence, strong evidence, that helping people again and again can lead them to change. So it's very important that you understand that drug and alcohol illnesses can be treated, maybe not first time, but it is a good plan to treat again and again, and to talk about more and more. We find that each time the person can talk more about their problems, talk about the causes of their problem, why they drink, why they take drugs, understand it better, find alternative ways of coping. Can somebody help me? Who is our computer expert? Thank you. So that's a really important message for the doctors, and I think it's a really important message for this audience as well, because you are helping people with their drug use and their alcohol use in your work. And do not give up. Do not be angry. Do not judge them if you can, because in medicine we find that caring and compassion is the way forward, and our research shows us this as well. Remember, they come to you and they are ashamed, they are embarrassed, and if we can communicate to them with kindness, we will help them make the changes. We can also offer support to their families who will be having a very difficult time. This is where is this? Do you think? Yeah, I think that's just, it's near here, isn't it? That's Inlay Lake. I'm hoping to go there at the weekend. But this is a mnemonic, a way of remembering good tips for speaking to somebody who has alcohol or drug problems. We ask open questions so that they can talk. We are positive. We give them affirmations so that they can take encouragement. We don't criticize. They know that they know their problem. They are criticizing themselves. They do not need us to criticize as well. They are doing it for themselves every day. They don't need you to criticize them as well, or me. We can listen carefully to them. And do you remember Sophie showed us how to listen to somebody who is in distress? We listen with our ears, we listen with our eyes by observing them, and we listen with our heart. What does our heart tell us this person is feeling? This is a model from psychology, and it is important because it shows us how people can make changes, and sometimes they cannot keep the change, and they go back and they relapse in drinking again, but then they can make a change again. It is called the cycle of change, and it helps us understand why a drug user will go round and round several times, each time a bit wiser, each time with a bit more wisdom and readiness to look at themselves and the reasons that they take drugs. Now, I want to know a bit from you in the last 5 minutes. We have a bit of time for questions. I want to know really how it is in your world. Is this do you often come across people who are taking drugs, drinking too much alcohol? Do you find yourself talking to people like that, or people are seeking help from you? သူမေးတာနားလဲတော့မဒီအရက်နဲ့မူရစေးဆွဲပြဿနာနဲ့လာတဲ့သူတွေတွေ့ဘူးပါသလားတဲ့ဘယ်နှယောက်ကိုကူညီခဲ့ရပါသလဲတဲ့ Hello, good afternoon. I have an experience during the summer holiday. One of the Upasaka lay person, he came to the monastery. He asked for
permission to his son and daughter to teach Buddhist culture, especially a holiday. His children would like to give at his habit alcohol, and on the other hand he also used drugs. At the time, he promised to his children to teach Buddhist culture in monastery. Then, if you go there, I will give it my habit. By doing so, he has he explained about his past. I can't stay alone without using narcotic drugs and drinking alcohol like before. Now I'm used to. He explained me like that, so I have experience about this, using narcotic drugs and alcohol. Yeah. ဘယ်လိုပြတ်လဲဆိုသူသမီးလေးတွေသူသားလေးပေါ့နော်တောင်းဆိုတာတားဥသမီးတို့ကိုချစ်လို့ရှင်အဖေရက်ပြတ်ပေးပါတားဥသမီးတို့ကအဖေတင်စေခြင်းနဲ့ဒီရင်းကြီးလိမ္မာအောင်ပေါ့နော် because I think that because of his children support his behavior. They help him to come off the addiction. Yeah. Because of the love for the children that he gave up the habit. Okay. Because he loved his children very much. So he even though he is an alcoholic. Yeah. But he don't want to be his children to be like he don't want to be like him to his children like this. So thank you. That's a great example. Yeah. He has a protective factor. Yeah. Remember, he has an illness. He has alcohol and drug use dependence. Maybe he has a very difficult to give at his behavior. And he finds it very difficult. But his children are a protective factor. He loves very much his children. And he loves them very much, and he does not want them to follow him in drug use and alcohol use. So that gives him a strong reason to give up. Thank you so much. Are there any other questions or comments? Just allow me to speak in Myanmar. Please. ဘုန်းကြီးတွေ့ကြုံရတော့၃ချက်နဲ့အဲ့ဒါကို manage လုပ်လို့ရတာပေါ့နော်ပထမကအဲ့ဒီစွဲနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပေါ့သူစွဲနေတဲ့ဥစ္စာကိုဒီဥစ္စာမကောင်းဘူးဆိုတာသူ awareness ဖြစ်အောင်အဲ့ဒါကိုထပ်ကတလဲလဲသူပြောပြရတယ်သူကကိုသတိပြန်ရတဲ့အခါမှာသူအဲ့ဒါသိတယ်အော်ဒါမကောင်းဘူးငါပတ်ဝန်းကျင်လည်းငါ့မလိုလားဘူးဒီဥစ္စာလည်းငါအကျိုးမရှိဘူးဆိုတော့သူသိသွားတယ်ဒါပထမတစ်ချက်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုအသုံးပြုပါတယ်သူရဲ့တစ်ချက်ကဒီသူ့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပြောင်းပေးရတယ်ပတ်ဝန်းကျင်ကိုပြောင်းပေးငကိုသူသွားနေကြနေရမရောက်အောင်ငကိုသူပေါင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြတ်အောင်အဲ့ဒါဖြတ်ပေးရတယ်နောက်တတိယအချက်ကအဲ့ဒါလည်းအရေးကြီးတယ်သူ့မှာရှိနေတဲ့အရေးချင်းကိုငါတို့လိုလားပါတယ်အဲ့ဒါအကျိုးပြုအောင်လုပ်ပေးပါဆိုတဲ့ offer ပေးတယ်ဆိုတော့သူကအချိန်တိုင်းတာတစ်ခုအနေနဲ့ရလာလို့ရှိရင်ဒီသုံးခုကိုပေါင်းစပ်တဲ့အခါမှာ balance ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ငကိုသူကျွမ်းကျင်တဲ့အလုပ်ကိုသူပြောနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒါဖြတ်လို့ရတယ် Thank you. Shall I translate it? There are three. The Venerable is sharing his experience, and there are three aspects that he has successfully managed. The first one is helping the person to see the negative effects of alcohol or substance dependence. So
ask the person or tell the person quite repeatedly about the disadvantages, the risks of the habit. That's the first aspect. The second aspect is helping the person not to go back to the usual surroundings and to be with the usual crowds, which got him into the habit or maintain him in the habit. And the third aspect is encouraging the person to use his skills, the good things. He's encouraged to use his skills more and appreciating the good things in him and the skills that he's got. And once you can balance those three things, especially when the person starts to regain the confidence in himself, that's when the detox and the recovery is successful. Thank you so much. Thank you. I just want to finish by showing you this. This is your country's, Myanmar's new government policy. It is from February 2018, so it is 2 years old, and it is very forward-looking. It is more forward-looking than we have in the UK and many countries. It is something to be proud of, I would say. It is reminding everybody, the police, the judges, all of society, that alcohol and drug use is an illness rather than a crime, and that we cannot help just by punishment. We have tried it for many years. It does not work. You have been punishing drug users in your country, me in my country, for so many years, and it does not work. So we have to treat it more as illness, not as crime. And so you have a proud record now in your country. You have a policy, and I think monks and nuns have a part to play in making that policy successful and in educating the community with these new values. Thank you. That's the end of my talk, and I'm going to hand over to my colleague now to talk about mental health problems in children and in young people. Can I say one very important thing? Taunggyi မှာရှိတဲ့ဒေါက်တာကျော်စန်းဌေးကသူ့အတွေ့အကြုံပြောတဲ့အခါမှာဒီအရက်ဖြတ်တဲ့သူတွေဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့နော်သူကအရက်ဆွဲတဲ့သူတွေလာတာအရန်ကိုများတယ်အရက်ဖြတ်လိုက်တယ်ဆေးရုံမှာနေပြီးတော့အရက်ဖြတ်တယ်တစ်ပတ်နှစ်ပတ်သုံးပတ်နေပြီးဖြတ်တယ်နောက်မကြခင်ပြန်ပေါက်ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဘာလို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာလည်းအရန်လွယ်နေတာကိုလမ်းနည်းနည်းရှောက်သွားလို့ရှိရင်အရက်ဆိုင်တွေကဘေးတွေမှာတွေ့နေရတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒါပေမဲ့ तू ကပြောတာကစောစောကပြောသလိုဒုံလဘလာဝစ်တဲ့သူတွေဘုန်းကြီးကျောင်းမှာနေတော့ကိုအဲ့လိုအရက်ပြတ်သွားလို့ဒီစပေါ့ withdrawal symptoms ရလို့ရှိရင်ဆေးရုံကိုပို့ပါပေါ့နော်အဲ့ဒါကတော့ဒီဘယ်လိုပြောရမလဲဒီယဟန်တော်တွေသီလရှင်နေနဲ့ဒါhandle မလုပ်သင့်ဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီစေပညာနဲ့ကုမှာရမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ဒါပေမဲ့လူတစ်ယောက်ကအရက်ပြတ်သွားပြီပေါ့နော်ပြတ်သွားပြီးပြီ recovery phase ပေါ့အဲ့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ပြန်မတောက်ဖြစ်အောင် relapse ပြန်မရောက်ခင်နော်ပြန်ပြီးတော့တောက်တဲ့အနေထားကိုမရောက်အောင်သူတို့ကိုဒီအရက်ပြတ်ပြီးနေတဲ့ဥစ္စာကို maintain လုပ်တဲ့နေရာပေါ့ထိန်းထားတဲ့နေရာမှာအဲ့ဒါကိုဒီယဟန်တော်တွေသီလရှင်တွေကသူတို့ကိုစိတ်ဓာတ်ခွန်အားပေးပြီးတော့နောက်ပြီးတော့အဲ့လိုဒီဘယ်လိုပြောမလဲကုညီတယ်ပေါ့နော် support လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှင်တော့အဲ့ဒါဟာအင်မတန်ကိုတမိုးရှိတဲ့ဟာပေါ့နော်ဘယ်လိုပြောမလဲ resource ပေါ့အရင်အမြစ်တစ်ခုအနေနဲ့သူကမြင်ပါတယ်လို့တပည့်တော်သူ့ရဲ့အတွေ့အကြုံပြောပါတယ် the psychiatrist here has said that the religious leaders have an important role in helping people with addiction problem, especially in the recovery phase, by encouraging them to retain the abstinence and to prevent the relapse. And he used the term recovery capital. The religious leaders can be valuable resource or capital in the recovery phase for those people. Thank you. Please. So here in this talk, what I'm concerned is how can we solve that
substance misuse problem in countrywide. That is my concern. I wish I knew. Because in my country too, we have hundreds of years of drug and alcohol problems we have never solved. Your country has big problems. I don't think you will solve them suddenly, but slowly, we are learning more about drug problems and alcohol problems. We know that just punishing is not helpful. Yeah. Prison is a bad place for drug addicts, alcoholics. Prison is a bad place for them. They become worse. So treating it more like illness that needs care and compassion and sometimes medical treatment we know from there is really good research that this is the way forward. I think helping to educate the population, you and your colleagues have a role. Also, you are there to encourage somebody who is thinking about stopping or has stopped. You were there to encourage them to take that next step or to stay clean from their drugs. But you ask a big question: how can we as a country get rid of our drug problem? And no country in the world has ever managed to do that. I had in other countries like Muslim countries that their government does not allow to set up or to establish that factory, like beer factory in our country. Many beer factories. If the government can take this step, like other Muslim country, their government does not allow to establish that factory. I can tell you, having worked in Muslim countries, they have big problems with alcohol. It is hidden and harder there because it is all in secret. But I give you a challenge. Perhaps Myanmar can lead the way. You are leading the way with good government policy. So maybe your generation can show the world some good ideas. We can learn from you. Hello, good afternoon. I just want to wake up everyone. We have depression, suicide, alcohol problem. Now we have a child. I'm not going to talk about child mental illness as such. It is a very broad subject and it's impossible to cover. What I've been asked to do from the university is to talk about child development. တပည့်တော်ကနေပြီးတော့စိတ်ယောဂကလေးစိတ်ယောဂနဲ့ပတ်သက်လို့အဲ့လိုမျိုးတော့တတ်မပြောပါဘူးပြောမယ့်ဟာကလေးရဲ့စိတ်ကျန်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာကိုဒီ university ကအဲ့ဒါကိုသိချင်ပါတယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့ဟာပြောပါမယ်နော် Can I first ask you, do you think this is something that the monks and nuns should know? Yes, okay. Right. Can you tell me one reason why you think it would be good to know? That is absolutely right. No? ကိုရင်လေးအဲ့ကိုရင်လေးတွေကရှင်ပြားတို့စီမှာခဏလာလဲဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်မိဘမဲ့လေးလည်းဖြစ်ချင်းဖြစ်မယ်နောက်ပြီးတော့မိဘအနေနဲ့ရှင်ပြားတို့ကကြည့်ရှုစောင့်ရှောက်ကြအောင်လို့ဒီလိုကောင်းပါ Okay, I'll just the video ကလေးရဲ့ပထမ9နှစ်ကအရေးကြီးဆုံးပဲဆိုအဲ့ဒါကိုတော့အဓိကပြောသွားပါမယ်နော် The first 5 years in life is thought to be very critical. မဟုတ်ပြတပည့်တော်ကပြောချင်တာ9နှစ်အောက်မှာ
မှာအခြေခံကောင်းအောင်လုပ်လို့ရှိရင်ပေါ့နော်အသက်ကြီးလာတော့လည်းဆက်ပြီးတော့ကိုယ်ကလုံနိုင်တာတွေရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့ကလေးရဲ့စိတ်အင်အားကောင်းမှုမှာပထမရွယ်အရေးကြီးပါပထမ9နှစ်အရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့နည်းနည်းလေးပြောပြချင်If we talk about development, there are many aspects. So for a child to become a physically and mentally healthy adult, there will be physical development, language development, social development, emotional development. There are many aspects. တော့ကလေးကစိတ်ရောလူရောကျန်းမာဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဖွံ့ဖြိုးဖို့လိုပါတယ်စကားတတ်ဖို့လိုတယ်နော်လူတွေနဲ့ပေါင်းသင်းဆက်ဆံဖို့လိုတယ်စိတ်ကျန်းမာဖို့လိုတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာအားလုံးကိုလည်းပြောဖို့ချက်ကိုပို့ပြီးတော့အားလုံးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့စိတ်ကျန်းမာရေးကိုအဓိကပြောပါမယ်နော် Some of the aspects of emotional development depends on what we call nature. The bhava ne tasai ma. The bhavasra, it is determined by like genetics. Genetics, miva amyoyo ne patate har. Even like physical development. If your parents are tall, you are going to become tall. It's the same as well. And also, what happens during pregnancy? For example, when they had this Katrina, the big cyclone in America, when mothers were pregnant at the time, they were under a lot of stress. The mothers who were living in that area. So because of that, the baby in the womb was also affected. And now they have research that these children are more likely, they have found out that they had more developmental problems than babies born at the same time. Now, every time lebe mo na injare so ai niya ma shi de mibari ko won shi ne mibari ya စိတ်ပူပန်ဆင်းရဲမှုတွေဖြစ်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ကလေးတွေကမွေးလာတဲ့အခါမှာယောဂတွေစိတ်ယောဂတွေဖြစ်တာကိုပို့ပြီးတော့အများကြီးတွေ့ရပါတယ် So there are things that nothing anyone can do. This just happens, unfortunately you were just born at the time. And also depends on like mother's nutrition. If you have come from there is a mother who has a poor income family, she will not be able to eat well. So the nutrition is impaired, and that will also affect. Mamiba they be matan nai ne atwa jaw mlo sa kaung kaung sa nai yin le klee ma phit ba. Da de karo matan nai ne apoin niပေါ့နော်သူရဲ့ကံကိုင်းကျိုးလိုပဲပြောမလားဘယ်လိုရှိလဲ Saying that there are other aspects that influence after born. For example, if you look at this era, everyone has got some kind of gadget. Handphone, if you can see that even the dog has a handphone. So if you're in that household, how do you think the child will develop? The mother does not have time, handphone the father doesn't have time, the child will have like physically as well, because they don't move around. Also, the eyesight, they can see that now they have with glasses. The child wants to play, but parents don't have time. Then that will also affect the child's emotional development. If the parents are fighting, that will also affect the child. Parents have separated. If the parents have been shouted, we now know that hitting does not help.
ရိုက်လို့ရှိရင်မှတ်လောက်သားလောက်ရိုက်လို့ရှိရင်နားလေသွားမယ်သင်ခန်းစာရောက်သွားမယ် Now we know that that's not true ကလေးရဲ့စိတ်ကိုအများကြီးအားငယ်စေတယ်သူ့ရဲ့သိဉာဏ်ကိုပိတ်ပင်စေပါတယ် Some families what we call domestic violence အဖေကအမေကိုရမှုပြီးတော့ရိုက်တယ်ဟိုကလေးကလည်းရိုက်ခံထိရင်ထိမယ်မထိရင်ထိမယ်ဒါကိုမြင်နေတဲ့ကလေးကthat is also going to affect the emotions. Oh, sorry. And last one, poverty. That also affects. Look at this little boy. You know, my heart breaks every time. You know, he has to fend for himself. You know, this is the time that he should be playing, having fun, going to, you know, thinking about going to school. But now he has to be looking among the rubbish bin. You know? So senior solution ပျော်ရွှင်ရမယ့်ကစားရမယ့်အချိန်မှာကျမစီးပွားရေးကိုတစ်ဖက်တစ်လမ်းသူကကုညီနေရတယ်မိဘရဲ့မေတ္တာမရဘူးမေတ္တာမရတယ်ဘူးဆိုတာလေမိဘကမပေးချင်လို့မဟုတ်ဘူးမိဘအချိန်မပေးနိုင်ဘူးပေါ့နော် and that will also affect right so we're talking about emotional development Siaro is very keen on this subject. He called this, he will use in his talks, emotional quotient, EQ. No? We call IQ is the intelligence, overall intelligence. IQ emotional quotient, EQ aro bane time dare so rekha jaro. Daw pya ba. It develops gradually. To phye ne tu a တဲ့ကလေးတွေနဲ့ရလာတဲ့မြတ်သူ့ရဲ့ဘဝမှာဖြစ်တဲ့ခံစားဖြစ်ပြီးတော့သူ့ရဲ့စိတ်ကျမ်းမာရေးကတိုးတက်လာရင်တိုးတက်လာမယ်ဆုပ်ယုပ်လာရင်ဆုပ်ယုပ်လာမယ် So the emotional development is ability to recognize, express and manage the feelings. ကိုကဘယ်လိုစိတ်ခံစားရဲဆိုတော့နားလေတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ဒါကိုထိန်းချုပ်နိုင်တယ်ထိန်းချုပ်နိုင် in a positive way to handle stressတခုခုစိတ်ဖိစီးစရာဖြစ်တဲ့အခါမှာဒါကိုဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့ကင်တွယ်မလဲ and also develop meaningful relationship with others နော် EQ မြင့်တဲ့လူတွေကပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးကောင်းတယ်အခုဆိုလို့ရှိရင်ကမ္ဘာပေါ်မှာ Google တို့လိုစီးပွားရေးမြင့်တဲ့ company တွေကလုပ်တဲ့အခါမှာ interview လုပ်တဲ့အခါမှာ EQ ဘယ်လောက်မြင့်လဲဆိုတာကိုသူတို့ကနေပြီးရှာဖွေတယ်နော်အဲ့လူမျိုးကိုခန့်ကျင်တယ်ဉာဏ်သိပ်ထက်တဲ့လူထက်စားလို့ရှိရင် So like big companies like Google will try to find someone who has high EQ because they know that they will have a good worker who will be able to manage the stress and also help others to be a team player. Right, let's talk about brain development in the early years. So ali na le aung lo belo lok pi do aung naut ti phwat myo le so daw ni li phyo chin ma. Because the English speakers can read it, I will just explain that in Burmese because otherwise I'm a bit worried that my voice will stop before the end. So, clearly, Tamana Niduma, to ye, Oknawa. Nothing I am going to she say, I am going to teach. So, you know, Tamana Niduma, to ye, Okna Pumuma, a Yamian, sa Tongsamaka, Chila, A chain, I'm down a Yiji's own chain, mammy. A chain, my pity. Pound, I call him, pound like a positive and negative go. Count is so, count so, and my pity, count so pity. သူရဲ့အတွေ့အကြုံတွေကသူ့ရဲ့အုံနောက်ကိုဖွံ့ဖြိုးတာမဖွံ့ဖြိုးတာကိုဆိုင် If I give မြန်ယူပြောတာမဟုတ်ပါဘူးမဟုတ်ဗျဘာဖြစ်တာလဲဆိုတော့ပြောချင်တာအုံနောက်မှာအဲ့ဒီချိန်မှာလမ်းကြောင်းလေးတွေပေါ်လာတယ်လမ်းကြောင်းပေါ့နော်အုံနောက်ဆက်သွယ်မှုလမ်းကြောင်းလေးကဲလို့သာ positive experience ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြစ်တဲ့လမ်းကြောင်းကတခု
negative experience for example, if there is a field and if you walk so many times on that field, there a path will be formed. So if there are many positive experiences, there will be a positive path between the brain, and then if there are so many negative experiences, there will be a different pathway. No? Chia Tiro Padone, Tao Piambiro, a tiny dad Kushiro, Piambiro, Pupin Peluyari, or Namu support ne, Piambiro, look Peluyari, Tavimele, Wabono, Banku Quayma Pian set at Sari Amaquera Kauno. So it's better to do it, prevent it before it happens. Although we can do some repair, it's harder to do it. What I want to emphasize is the most important thing is the positive interaction between the child and caregivers. Caregivers are digaro mi babo no mya twa pyin ame ko pyo ra po. Edi ame ye khale ja ma kaung ne atwe chung phit khe de khale ya da ko di kaung ne lo yu sa re so lo shi yin aung myit po no di bwa atwe ache kan aung myit kaung kaung ya twa re shin phya di ma aku so yin chaung ni tit saut de so lo shi yin aung myit ka a yi ji de. You need to have a good foundation. If the foundation is good, the building will stand for many years. So changes in the brain in early life will have an enduring effect. I just want to say a bit of a simplified concept of role of a primary caregiver. No, miba only shin eighty mashi a me popo ablau yiji chep yojimai. Thoria clear say longjong dika java. There are the basis of what you call a secure base. For example, Salonia thing. If you have a baby who cries and the mother is attentive and will pick up the baby, so in the baby's brain, what is registered is, if I need help, there is someone to help me, someone loves me, I am important. No? Rod Geluda, Kaliangure, Amia Nibro Chile, no tight, do sorry, so Jaro, Kalia Unotema, Titialia Blue and Wally, Ngadi Ichi, no Nalu Adese, Kuni Perelu Shima. Aro, Tuadi, say Lunjum Pit. Rodi Kaledi, what we call securely attached, to say Lunjum Shi at Jamulu, to the Twitchonu to a Machauto. No, Balusajaro, Lubama, Enemabe, go bidoni lumiauli, Boama, carrier to mau. But the baby feels, the baby, not baby, the child feels, when he gets older, feels confident to explore. And if they feel that there is some stressful events, there will be someone to comfort them. Not to kuku pites and the Rukuni Melushi is another baby cries and cries and cries. The mother does not tend. Maybe the mother is depressed. Maybe the mother has alcohol problem. Maybe the mother is have to work, whatever reason, cannot be tended. What does the baby learn? The baby learns that I'm not important. If there's something, if I need help, there is no one to help me. Feels very insecure. No? Now clear on ngure miyam lawu. Ala to Mia Sedacha Yoga Pillow Pipit yet my John Kujo Malana Musulushi. Clear Setema, do I yim jivu? Do Kunilo and Lone, which is a Pira Jamulu. Wama Malonjong Malonjong Nedra Jamulu, to the now by ma
စိတ်ယောဂရောလူကိုယ်ခန္ဓာယောဂတွေပဲဖြစ်ဖို့ပို့ပြီးတော့များပါအဲ့ဒါကိုနောက်တော့နဲ့ထပ်ပြောပါမယ် so the baby in the long run is more likely to develop physical and mental health problems. Right, now I'm going to show a little video about brain development just to capture some of it that I've explained and also to add a bit more. And my colleague Damon is kindly going to, and we'll freeze at some time because I want to explain it a bit more. Science tells us that the experiences we have in the first years of our lives actually affect the physical architecture of the developing brain. This means that brains aren't just born, they're also built over time based on our experiences. Just as a house needs a sturdy foundation to support the walls and roof, a brain needs a good base to support all future development. Positive interactions between young children and their caregivers literally build the architecture of the developing brain, building a sturdy foundation in the early... နာပြောတော့ပါပဲเนาะအခြေခံအုတ်မြစ်ရကိုရေးကြည့်ရဆိုတော့အုံနောက်တွေကိုတိဆောက်ကြရမယ်ဆိုတော့ဘာလို့ဆိုတော့မွေးကစားပြီးမှဆက်ပြီးတော့တိဆောက်နိုင်တဲ့ကူညီနိုင်တဲ့အနေအထားမှာရှိတယ် This years provides a good base for a lifetime of good mental function and better overall health. So just how is a solid brain foundation built and maintained in a developing child? One way is through what brain experts call serve and return interactions. Imagine a tennis match between a caregiver and a child, but instead of hitting a ball back and forth across a net, various forms of communication pass between the two, from eye contact to touch, from singing to simple games like peekaboo. These interactions, repeated throughout a young person's developing years, are the bricks that build a healthy foundation for all future development. But another kind of childhood experience... ဆိုတော့ဒီအုံနောက်တွေကိုဘယ်လိုကူညီပြီးတိဆောက်ကြမလဲဆိုတော့ကြတော့သူကဘာနဲ့ဥမာပေးထားလဲဆိုတော့ tennis ကစားတယ်လို့ပဲပေါ့နော် tennis ကစားရဲဆိုလို့ရှိရင်ဘောလုံးကိုတစ်ဖက်ကပြစ်လိုက်တစ်ဖက်ကနေပြန်ရိုက်လိုက်ဟိုဘက်ကပြန်ရိုက်လိုက်အဲ့လိုပဲအမေနဲ့ကလေးပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာမှာဆိုလို့ရှိရင်အမေကပြုံးလိုက်ကလေးကပြန်ပြုံးလိုက်နော်အဲ့ဒီခါကျတော့အမေကကြွားလေးဆိုလိုက်ကလေးကနော်ဒါကိုလှုပ်လိုက်နောက်တစ်ခါကျတော့ဟိုသူတို့ကစားတူတူရေဝါအဲ့လိုမျိုးမျက်နှာကိုဖုံးနေအဲ့ဒါပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ပြရဲဆိုလို့ရှိရင်ကလေးကအမေပျောက်သွားတယ်အော်ပြန်လာတယ်ဆိုတော့နော်အမေကခဏပျောက်သွားပြီပြန်လာမှာပဲနော် So even these small little interactions like you know when they play peekaboo and the mother disappears but then comes back that gives the in their memory they know that the mother has disappeared for a little bit will come back that kind of simple little messages helps so what it is that the child needs stimulation positive interaction ကလေးနဲ့အမေကြားမှာအဲ့လိုမြူဖို့အဲ့ဒါတွေအရင်ရေးကြည့်ပါ brain development too, and that's stress. Good kinds of stress, like meeting new people or studying for a test, are healthy for development because they prepare kids to cope with future challenges. Another kind of stress, called toxic stress, is bad for brain development. If a child is exposed to serious ongoing hardships like abuse and neglect, and he has no other caregiver in his life to provide support, the basic structures of his developing brain may be damaged. Without a sturdy foundation to properly support future development, he is at risk for a lifetime of health problems, development issues, even addiction. It's possible to fix some of the damage of toxic stress later on, but it... brain development မှာနောက်ဘာအရေးကြီးသေးလဲဆိုတဲ့အခါကျ stress ပေါ့နော်အဲ့တော့ stress တိုင်းဟာမကောင်းဘူးဆိုတော့မဟုတ်ဘူး we all need a bit of stress နော်ဒါမှသာလျှင်ဘဝရဲ့အခက်အခဲတွေကိုဖြေရှင်းနိုင်မှာပေါ့နော်အားလုံးကနေပြီးတော့ကြတော့အကုန်လုံးအဖေမင်းကဖြေရှင်းပေးနေဆိုတော့သူကသူမဖြေရှင်းတတ်တော့ဘူးလေအဲ့တော့ဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်လူအစ်တွေနဲ့တွေ့တာနော်ဆောင်းဝဲဖြေတာနော်အဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့လိုနည်းနည်း stress လေးတွေရှိတဲ့အခါကျတော့မှသူကထူသားပေသားနော်ရပြီးတဲ့ခါကျခဏရှိတယ်ဒါပေမဲ့ there's another type of stress ဘာလဲဆိုတော့ what called toxic stress
toxic stress ဆိုတာစိတ်တောက်ဖြစ်စေတဲ့ stress ပေါ့နော်စိတ်တောက်ဖြစ်စေတဲ့ stress ကဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်neglect လုပ်ခံကြည့်တယ်နော်ကလေးကိုကြည့်မဲ့လူမရှိဘူးဟာလားဟိုရိုင်းနဲ့ခံကြည့်တယ် abuse ဖြစ်တယ်ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်ဖေမေ alcohol problem အဲ့လိုဖြစ်တာတွေကရေရှည်သွားလို့ရှိရင် if they become chronic it becomes over a longer term and there's no caregiver to comfort them အဲ့လိုဖြစ်ပေမဲ့တယောက်ကဖေကအဲ့လိုဖြစ်ပေမဲ့အမေကနေပြီးတဲ့ခါကျတော့တနည်းတစ်ဖုံအားဖြင့်ကလေးကိုနှင့်သိမ့်နိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တိတ်မစိုးသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဖေရောမေရောဖြစ်တယ်ဘယ်သူမှသူ့ကို support လုပ်နိုင်လို့မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့သူ့ရဲ့ဘဝမှာတော်တော်ဒုက္ခရောက်ပါမယ်နော်အဲ့တော့ဒီဘဝရှိရေးမှာသူကစိတ်ကျမ်းမာလူကျမ်းမာဖြစ်လာဖို့မလွယ်ပါဘူးIt's easier, more effective, and less expensive to build solid brain architecture in the first place. One of the things building sturdy brain architecture supports is the development of basic emotional and social skills, an important group of skills which scientists call executive function and self-regulation, can be thought of like air traffic control in the child's mental airspace. Think of a young child's brain as the control tower at a busy airport, all those planes landing and taking off, and all of the support systems on the ground simultaneously demand the controller's attention to avoid a crash. It's the same with a young child learning to pay attention, plan ahead, and remember and follow lots of rules. Like all of us, kids have to react to things happening in the world around them, while also dealing with worries, temptations, and obligations on their mind. As these demands for attention pile up, air traffic control helps a child regulate the flow of information, prioritize tasks, and above all, find ways to manage stress and avoid mental collisions along the way. Having this ability is a necessity for positive and level mental health. Developing effective air traffic control, overcoming toxic stress, and building solid brain architecture are things kids can't do on their own. And since strong societies are made up of healthy, contributing individuals, it's up to us as a community to make sure all young people have the kinds of nurturing experiences they need for positive development. To build better futures, we need to build better brains. So, now some binding are to a piogena. ဒီကလေးရဲ့အုံနောက်မှာနော်တော့ဗာနဲ့ဥမာပေးထားလဲဆိုတော့ air traffic control ပေါ့နော်လီမြန်နေအများကြီးစိုက်တဲ့ဟိုလေရင်ကွင်းမှာနော်တယောက်ကနေပြီးတော့လီမြန်တစ်စီးနဲ့တစ်စီးမတိုက်မိအောင်မြင်စောင့်ကြည့်နေရတယ်ကလေးကလည်းအဲ့ဒီချိန်မှာမျိုးစုံဖြစ်နေတာမနော်သူ့မှာသူကကြောင်းတရားမှရှိတယ်ကြောင်းသူစိတ်ထဲမှာကြောင်းသွားရမယ်ဟလားမုံလေးလဲစားလိုက်ရှင်သေးတယ်နော်မဘသူနဲ့တွေ့မယ်ပေါ့နော်တခါကျတော့တခုလည်းအမေဖေမသိတော့တခုလေးလဲခိုးလို့ချင်လိုက်သေးတယ်ဒါမျိုးလေးတွေပေါ့နော်စားကြရအောင်မယ်ဆိုတော့ဒါလေးတွေ they've got so many competing things coming in their mind and they have to learn what to prioritize ဘာရေးကြိုးစုံလဲဆိုတာသူတို့သိရမယ်and how to manage what ခုနဲ့တခုမတိုက်မိအောင် so this is just to give an example. This is helping them to build a healthy brain. You know, we need to get all these functions working smoothly. What they're saying is the child cannot do it on their own. So they need the society. Kaliya teo the malone nai ma ula tu atu di trira khora ri ule te aung lo a u me hala di toxic stress di ule tu ra blo တိုက်ထုတ်ရမယ်အဲ့ဒါတွေရောအဲ့ဒါကဒီခြေခံကောင်းအောင်လုပ်ရမယ်ဆိုတော့ကလေးတယောက်တည်းဘလို့မှမလုပ်နိုင်ဘူးဒါဒီအားလုံးမှာတာဝန်ရှိပါဆိုကလေးတွေဒီအနာဂတ်မှာလူကြီးတွေဖြစ်လာတယ်လူမှာနော်အဲ့လူကြီးတွေဖြစ်လာမဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အခုချိန်မှာကလေးတွေကိုကောင်းပြုစုပြောထောင်နိုင်သူတို့ဒီစိတ်ကျန်းမာလူကျန်းမာတဲ့လူကြီးတွေဖြစ်လာမှာနော် So to become healthy adults we need to help healthy brains. Oh, that's the thing. Sorry, I'm sorry. Stress, no? The stress, I'm going to talk about the effect of stress on the body.
I think most people will be familiar with this. No, when you have stress, you have this fight or flight reaction. Now, if you either you will try to run away from it, or you will try to fight it back. No, stress stress hormone the stress hormone disaster cortisol no the stress hormoneထွက်လာတဲ့ကြောင့်မလို့ကလေးကို affect ဖြစ်တယ်လို့ပဲကလေးရဲ့ကိုယ်မှာလည်း stress တွေပေါ့နော်ဒီနေ့ရန်ဖြစ်တာတွေတွေ့နေရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ hormone တွေထွက်လာ if the child is constantly exposed to adverse events what we call adverse childhood experiences ACEs the stress hormones in the body are constantly flowing. If usually you have a stressful event, after a while, after the stressful event is finished, you recover and the stress hormone levels fall again. But if you have a chronic condition, the stress hormone levels are constant. You know, they're always high in the body. Our stress hormone the chain on 20. Prefrontal cortex ရှေ့ဘက်ကနေပြီးတော့သူကအုတ်ချုပ်ရေးခေါင်းဆောင်ပေါ့နော်သူကဆိုလို့ရှိရင်planning နော်ဒါတွေကိုdecision တွေဆွဲမယ် decision တွေလုပ်မယ်နော် attention လုပ်မယ်နော်အဲ့ဒီ area တွေ affect ဖြစ်တယ်နောက်တစ်ခါ hippocampus ခေါ်တဲ့ learning memory နော်ဒါတွေသင်ကြားမှုတွေနောက်တစ်ခါ amygdala ခေါ်တဲ့ emotional ဒီစိတ်ခံစားမှုဖြစ်တဲ့နေရာတွေကိုအလုံးဒါတွေကိုဒီက affect ဖြစ်တယ်So it affects, the stress hormone affects these three main areas, prefrontal cortex, the hippocampus, and the amygdala. And now there are even evidence that if you have chronic emotional stress, the amygdala increases in size disproportionately to the brain. Emotional sick PCU sick PCU area, Okay. အဲ့တော့ဒါဒီကလေးပေါ်မှာလူများဖြစ်မယ်လို့ထင်တယ်လေကလေးနည်းနည်းလေးစဉ်းစားကြည့်ပါအောင်ကလေးကဒီလိုမျိုး chronic stress ပေါ့နော်ဖြစ်တယ်ပေါ့အဖေမေအဆင်မပြေတာတွေဆိုလို့ရှိရင်တရားပြောပါ So the child will lose self-confidence and feeling insecure and doesn't feel that he or she is not worth and useless for the society also. Excellent, Sally. The bureau settings I'm wrote. Okay, now Byojen de lam di no. Byo ba. Ma lo mi ba. တချို့ကလေးတွေอ่ะပေါ့နော်မိဘရဲ့ကူးဆိုင်မှုအရန်ရတယ်ပေါ့နော်တချို့ကလေးတွေကတော့မရဘူးပေါ့နော်ဥပမာဆိုပါဆိုဦးဇင်းတို့တောမှာကြီးရတဲ့ကလေးနဲ့မြို့ပေါ်မှာကြီးရတဲ့ကလေးနဲ့မတူဘူးပေါ့ဦးဇင်းတို့တောမှာဆိုလို့ရှိရင်မိဘတွေကတောတဲ့တောင်တွေကိုအလုပ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူကျောင်းနေအရွယ်9နှစ်လောက်ဆိုလို့ရှိရင်ကျောင်းအပ်တဲ့အချိန်တစ်ချိန်လောက်ပဲသူကျောင်းနောက်ကိုလိုက်နိုင်တယ်ကျန်တဲ့ချိန်တွေဆိုရင်စိတ်ချလက်ချပဲကျန်တဲ့ကလေးတွေနဲ့သွားပေါ့နော်ကိုယ့်ကိုသွားညံသွားမသွားခြင်းနေပေါ့ပြန်လာရင်လည်းအိမ်မှာတော့ထမင်းဟင်းပါညာတော့အစင်းသင်းချက်ထားတာရှိတယ်ကိုယ့်ကိုခုခက်စားစေးကြောပြီးတော့ပြန်သွားပေါ့နော်တိတ်ပြီးတော့ဟိုယူဆိုင်မခံဘူးပေါ့နော်အရာရာကိုကိုယ်တိုင်ပဲလုပ်ရတယ်ပေါ့နော်များသောအားဖြင့်ပေါ့နော် तू ကသူ့ဘာသာသူကြောင်းသွားရတယ်သူ့တကွေသူ့အဝတ်စားပါညာရှော်တာဖွတ်တာအစပေါ့နော်ဒါသူ့အတူပဲလောက်ရတာများတယ်အကုန်လုံးကသူ့ကားကိုကိုပဲကိုရတယ်မြို့ပေါ်ကကလေးတွေကြတော့ဒီကလေးနဲ့နည်းနည်းကွဲတယ်ပေါ့နော်အဆန်းဆန်းအရာရာမိဘတွေကမွေးကလေးကအကုန်လုပ်ပေးတယ်ကျောင်းမူဂျိုကျောင်းတက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းမူဂျိုကျောင်းလိုက်ပို့တယ်ထမင်းစားဖို့တောက်ဖို့အဝတ်စားကိစ္စပါညာအကုန်လုံးဆင်ပေးတယ်နော်နည်းနည်းဟိုကျောင်းတချို့ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်ထိအောင်ဆိုးလဲဆိုရင်ဟိုတက်ကတူကျောင်းတက်တဲ့ချိန်ထိအောင်ကို
တာသမီးကိုခလေးလေးလိုပဲထင်တော့မွေးကစားခလေးလေးလိုပဲထင်ပြီးတော့လိုက်ဆောင်ရှောက်ပြီးတော့အရန်ကျူးဆိုင်မှုခံရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကွဲပြားမှုနှစ်ချက်ရှိတဲ့အခါမှာဦးစင်းမေးချင်တာပါလဲဆိုတော့တကယ်လို့ဘဝပြဿနာတွေရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ရပြီဆိုပါဆိုဒီကလေးမှာအဲ့ကလေးနှမျိုးမှာဘယ်ကလေးကပူပြီးတော့ဒီပြဿနာကိုဖြေရှင်းနိုင်မလဲပေါ့နော်ပူပြီးတော့ဂျုံကြီးနဲ့ဖြေရှင်းနိုင်မလဲပေါ့တပည့်တော်ကtheory အရပဲဦးစင်းကိုပြောလို့ရတပည့်တော်မေးချင်ပါတယ်ဘာထင်ကြတယ်လဲလို့ဘယ်သူကဖြေရှင်းနိုင်မယ်လို့ထင်တယ်Okay. That is correct. Because what it is they have developed resilience. Yeah? So they may have, even if the parents have not,သူတို့တေချာမကြည့်နိုင်တော့မှเนาะသူတို့မှာဆိုလို့ရှိရင်ရက်ွက်ထဲမှာအမျိုးထဲမှာဝိုင်းပြီးစောင့်ရှောက်ကြတယ်အဲ့ဒီပြင်ကိုအားကိုတဲ့စိတ်ဓာတ်ကလေးရှိလာတယ်ကဲလို့ဒါသူ့အနေနဲ့လေချိန်လုံးမိဘမကြည့်မယ်သူကတခုလိုအပ်ရင်မေကိုပြောနိုင်တယ်ဆိုရယ်စိတ်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်သူ့မှာလုံခြုံမှုရှိတယ်ဒီကလေးမျိုးကပိုပြီးဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ခုနဦးစင်းပြောတဲ့မျိုးမှာအကုန်လုံးပေါ့နော်တပည့်တော်ကြားပါတယ်စစ်တက်ကတူမှာစစ်တက်ကတူနော်ခြံရ16နှစ်ကြာတဲ့ဟောအမေကထမင်းလာခွန်ကြွေးနေဆိုတော့နော်အဲ့တော့ဒါတွေကိုလည်းတပည့်တော်ရဲ့အတိအကျွမ်းမှညာလာမိတဲ့အခါမှာတပည့်တော်ပြောရပါတယ်နော်ကလေးကိုအဲ့လိုလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကလေးဒီဘလို့မှကိုအားကိုရဲ့စိတ်ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့ပြောရပါတယ်နော် I have to tell them that but the question is that if someone is looking after the child too much you know what kind of I'm just keeping it short because of the time how resilient could they be they can't be you know, they can't be resilient if someone is doing everything for them so this is why we say about some kind of stress is good you know stress shima dalushi they will develop they will find ways to solve problem only the toxic stress is not good ဒါဆိုရင်အဲ့ဒီခုနပြောတဲ့မြို့ပေါ်ကမိဘတွေအတွက်ကိုဆရာမကြီးရဲ့အကြံပြုချက်ကဘာဖြစ်မလဲတပည့်တော်ကဘလို့ကြံပြုလဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ကလေးဒီသူ့အသက်အရွယ်နဲ့သူထိုက်တန်တဲ့အလုပ်ကိုလုပ်နိုင်အောင်ကိုအားကိုနိုင်အောင်လုပ်ပေးပါလို့ကျွန်မတပည့်တော်ကအကြံပြုတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်နိုင်ငံခြားမှာဆိုကလေးတွေကနော်လမ်းလျှောက်တတ်တာနဲ့ရှောက်ရတာပဲဘယ်သူမှမချီဘူးအကုန်လုံးဟုတ်တယ်ဟိုနှစ်လောက်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာစူပါမားကတ်မှာဆိုရင်သူတို့ကျိုးလေးတွေနဲ့ချီထားတယ်ခွေးလေးတွေလိုပဲလေအဲ့လိုမျိုးကျိုးတယ်မဟုတ်ပြောင်းမသွားအောင်လို့လေကလေးခိုးမှဆိုလို့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါသူတို့အဲ့လိုချီအဲ့လိုသွားနေတာပဲလမ်းလျှောက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ကိုဖက်နဲ့ကိုစီးရတယ်ကိုအင်ကြီးကိုယူရတယ်ပြင်သွားလို့ရှိရင်အဲ့လိုမျိုးကိုအားကိုဒါကြောင့်မလို့သူတို့လူမျိုးတွေကိုအားကိုတွေစာငငယ်တုန်းက training ကနေလာတာဗမာပြည်မှာမိဘကလုပ်ပေးတာအရန်ကောင်းတယ်လို့ထင်တယ်အဲ့ဒါကိုသားသမီးကိုနှစ်တာပဲOkay, I'll just crack on because of the time restraint. So, all these toxic stress, if it is kind of short term, you know, and then the child will just have a bit of emotional distress, but then they will later recover. No,ဖြစ်တဲ့ချိန်မှာတော့စိတ်ထိခိုက်တာဖြစ်ပေမဲ့တိတ်မကြောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူကကောင်းလာတယ် or they will have what we call emotional dysregulation စိတ်ကိုမထိန်းနိုင်ဘူးတခုဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ထိတ်ခနဲဆိုလို့ရှိရင်ခုချိန်မှာသူတို့စိတ်ဆိုးသွားလို့ရှိရင်အဲ့ဒါပုံမှန်အဖြစ်ဆိုတဖြည်းဖြည်း degree တက်တယ်ပေါ့နော်နည်းနည်းစိတ်ဆိုးရင်ဒီကနေဒီလိုပေါ့ပောက်ကွဲတဲ့အထိဒါပေမဲ့ဒီလိုကလေးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တစ်ကနေငါခါရဲကိုနော်နည်းနည်းလေးဖြစ်တာနဲ့ဒိုင်းဆိုအကုန်လုံးပောက်ခွဲနော်အဲ့လိုမျိုးလေးဖြစ်တာ So the emotional regulation is poor. So they just go from 1 to 5. Worst case scenario, they develop mental and physical health problems. Right, we were tomorrow. Hello, now go point jilo ya no trolley loe mo no. Amero malloe bao, mano. The repeat scenario. Trolley now chao. Nearly. ခမ်းမြန်မြန်လေးတွေကတွားလိုက်မယ်နော်တခုစီတော့မပြောတော့ပါဘူးအဓိကပြောချင်တာကတော့အခုလွန်ခဲ့တဲ့10နှစ်အတွင်းမှာကလေးရဲ့စိတ်ဖိစီးမှုတွေကအများများလာတဲ့အခါကျတော့တန်းမှာဆိုလို့ရှိရင်3ယောက်မှာ1ယောက်လောက်ကစိတ်ယောဂဖြစ်နေတမင်းရဖြစ်ပေါ့နော်စိတ်ဓာတ်ကြတာဖြစ်ရင်ဖြစ်မယ်
OCD ဆိုတဲ့လက်တွေခန္ဓာစေတာမျိုးဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်နော်နောက်က self harmဆိုတာလေကိုယ့်ကိုတေးချင်တာတော့မဟုတ်ဘူးဒါဟို they can't control their emotional distress သူတို့စိတ်ဖိစီးလုံးဝကြည့်တဲ့အခါကျတော့အသားကိုဓာတ်နဲ့လှီးတယ်နော်ဒီတွေးထွက်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် physical pain is better to handle than emotional pain ပေါ့ဒီစိတ်အဲ့လိုအစားထိုးလိုက်တာပေါ့နော်So they can have, they want to substitute the emotional pain with the physical pain, so they have self-harm cutting. That has also increased. And the Dorima, I fear that pesticide, no, Buddha said out, Humaro, paracetamol, they be popular people. Paracetamol without jar, no? So they are through distress pillow out, so she. And they also say like one of the boys that take paracetamol when gets emotional distress and saying I'm not going to buy from that shop's a bit more expensive, so they also know no paracetamol out there solution say that say first if you have a paracetamol overdose you are admitted to the hospital. This is my same what it is to abuse Mari ကျင်နာမှုရတယ်ပေါ့လေခဏဆိုအဲ့လိုမျိုးလုပ်တာရှိဒါလေးကတော့ဗီဒီယိုလေးတော့အကုန်လုံးတော့ပြနိုင်မယ်မထင်ဘူးချိန်ကြောင်းမလို့နည်းနည်းလောက်ပဲသဘောလေးရအောင် My parents don't understand. All the drinking and fighting means I'm scared. I'd like a cuddle, perhaps a bedtime story, but mostly I'd like them to stop shouting at me. And sometimes they hit me. Feeling scared every day and not feeling loved or wanted will change me for the rest of my life. Later, I'll have problems at school, problems with alcohol, and I'll get in trouble with the police. What's happening to me right now means I'm more likely to have serious health problems in middle age and die sooner than I should. Doctors say my life is full of adverse childhood experiences, or ACEs. But in my world, this means I see my dad hitting my mum. Dad's got a drinking problem, and mum's always crying, even with the tablets. I am always being shouted at and hit. After the booze and fags, there's not a lot of money for toys or clothes, or even food. I'm getting used to being scared all the time. Now I'm just angry. The doctors say things are changing inside me. My brain isn't learning how to control my feelings properly. My body can't relax like those kids who don't have ACEs, so my body won't be able to repair itself properly when I get older, making it more likely I'll get cancer or heart disease as an adult. It hurts when my parents hit me. I don't think we'll have time to show all of it. Just want to have a flavor. This is the story of a child who had adverse childhood experiences. No, the clay which you miss to Pia yet out there, yet a mean cheno yam penny jar, so recaja to mark. Cheno chronic stress, no, Radua Babiole. Sazia lem sheet take from Sa, who was raw. Pesanga, Yaman in Comnoire, no? Was all at a machine. I go to say, gross, Yan Chowniani, Vanilla Chila, grow 6 sura, no, alone 6 sura. Rotadi to the Techila and Jama Pianari Pime, not Sabiro Piana and Geroshinari to Yama, Jama Piatana Pime, Bile Kajaro, Techila come to cancer, no, diabetes, diacolum yogari, no physical heart ma, also the stress hormone, adrenaline, diatreta, no chikai bar, no, or through the Europe Yogina or Povotanam Hopao, through the Mapia Masoshin Pia Resolution. Now so Nalumia Toara Tipia, so a that too, no? Now the Matua no Balepia de Lesero,
ဒီလိုဖြစ်เสียမလို့ပါဘူးတဲ့ဒီလိုဖြစ်ခဲ့ပြီမဲ့went to school အဲ့မှာဆရာမအနေပြီးတော့ထားမိတယ် so the teacher helped and gave some attention နောက်တစ်ခါကျတော့ they were referred to some social worker ပေါ့လေဝိုင်းပြီးတော့စောင့်ရှောက်မဲ့လူတွေလုပ်တယ်အဲ့တော့ဒီရက်ွက်ထဲမှာဝိုင်းဝန်းချစ်ရှုစောင့်ရှောက်တယ်မှာခါမှာသူဒီအခုဆိုလို့ရှိရင်ဘဝပြန်ပြီးတဲ့သွားပြီပေါ့နော်မဟုတ်လို့ရှိရင် this cycle is going to repeat they're going to marry when they marry they're going to do the same to the child ဆိုတော့ဒီတန်တရားလည်းနေမှာပေါ့ဆိုတော့ကိုကဒါပဲတွေးကြုံခဲ့တဲ့ခါကျတော့ကိုလည်းဒီလမ်းပဲသွားဖို့များတယ်ပေါ့နော် Oops yes good not helping okay ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့လူကြီးတွေမှာစိတ်ယောဂဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နော်တဝက်လောက်ကတက်ဆက်လေးနှစ်တိုင်နဲ့စဖြစ်တာပါနော်ဟိုအသက်ကြီးလာမှစိတ်ယောဂဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးငယ်တွေကစဖြစ်တာပေါ့နော်အသက်20လောက်ဆိုရှင်တို့ကပြောတာတော့85% လောက်ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကလေးဘဝမှာပြုတ်ပြနိုင်တာဒီပို့ပြီးတော့လွယ်ပါလူကြီးဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှင်တော့အယိုးဆွဲသွားပြီပေါ့နော် it's harder to repairဘလို့များဟိုနောက်ဆုံး9မိနစ်မှာရှင်ဖြားတို့ဆရာလေးတို့အားလုံးပြိတ္တအားလုံးဘလို့များကုညီနိုင်မယ်ထင်တယ်တခွန်းလောက်ပြောပါYes, what we can do as a monk is to preach and to educate the parents how to take good care of their children. That's all. This is exactly my purpose. No, ရှင်ပြတော့ဒါပဲရှင်ပြတော့ကလူတွေပေါ်မှာဩဇာညောင်းနေလीဩဇာညောင်းတဲ့ခါကျတော့မိဘတွေအဲ့လိုလုပ်နေရဆိုတော့ကြားမှာပဲခါကျတော့ဒီလိုမလုပ်ဖို့နော်ကိုပညာပေးဖို့အဲ့ဒါကြီးလုပ်ပြီးလို့ရတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဟိုချိန်မရတော့ဒါပေမဲ့ကလေးရဲ့ behavior ကိုပြုပြင်ခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်ကလေးကိုအားပေးရမယ်เนาะကလေးကမှန်တာလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် praise ပေါ့เนาะအဲ့လိုပြောတော့ဒါကောင်းနေလုပ်တာဟလားเนาะဟိုမလုပ်နဲ့ဆိုတာထက်လုပ်တာကောင်းတယ်ဆိုတာဥပမာအဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင်မောင်မနှစ်အမြဲရန်ဖြစ်နေတယ်ရန်ဖြစ်နေလို့ပြောမဲ့အစား तू ကောင်းကောင်းကစားတဲ့အချိန်မှာဟို तू ဟာကောင်းလိုက်တာကောင်းကောင်းတူတူကစားကြတယ်เนาะSo it is best to praise the child rather than saying do's rather than don't. So if you notice that the siblings are fighting all the time, try to find a time that they are not fighting and then say, you are such a good boy, you're playing nicely with your sister, something like that. That will help better. ก็ตุนตินโซมาတဲ့နေရာမှာ parenting လုပ်တဲ့နေရာမှာခုနပဲဆရာမပြောသွားละဘောဟောတိကျနာဒီ parenting လုပ်တဲ့နေရာမှာ permissive parenting authoritarian parenting democratic parenting အဲ့သုံးခုထဲမှာဘယ်ဟာပို effective ဖြစ်တယ်လဲဆရာမရအဲ့ဒါရှင်းပြလို့ရမလားအချိန်လေးရလဲဟိုတော့တပည့်တော်ကဟိုတစ်ခုစီအဲ့လိုမပြောဘဲနဲ့เนาะဗမာလို့ဆိုရင်တော့ဘယ်လိုပြောမလဲရှင်ပြမလျှော့မတင်းစောင်းကြိုးညှင်ပေါ့နော်ဟောဆိုတော့တိတ်ပြီးတော့တင်းရင်လည်းပြတ်သွားမယ်နော်ဟောတော့တိတ်ရော့တဲ့ခါကျတော့ရှင်လည်းဖြစ်ချင်တိုင်းဖြစ်နော်သွားခြင်းတိုင်းဆိုတော့အဲ့ဒီဟာဒီအကောင်းဆုံးပါပဲဟိုဒီဘယ် parenting style ဆိုတာတဲ့ generally ပေါ့နော်the question is that which parenting style is best and I am giving examples similar to playing a violin or a guitar you need to have it right you need to tune it right. So if it is too tight, it will break. If it is too loose, it's not going to be nice to listen. So that's the best way to deal with it. ဆရာမတို့သူတည်တနာရဲ့အမေဟိုပေါ့ finding အရာပေါ့ဘယ်ဟာပို့ပြီးတော့ effective ဖြစ်တာလဲဟို middle way ဆိုတဲ့ပြောမဲ့အစားဟိုဘယ်ဟာသူတည်တနာ finding အရာပေါ့ဘယ်ဟာပို့ effective ဖြစ်တယ်လဲလို့တပည့်တော်အဲ့ဒါတော့မဖြေနိုင်ဘူးဗျာဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီလိုမျိုးထက်ကိုတပည့်တော်ကအခု
ဒါစာပို့ပြီးစနေပေါ့နော်ပြီးတော့ကတော့တင်နေဆိုလို့ရှိရင် parentingly tips တွေပေါ့ဘယ်လိုဟာမျိုးတွေအသုံးကြရဲဆိုတော့တင်တယ်ဥပမာဖြင့်ခုနပြောသူ praise ပြောရမယ် reward ပေါ့နော်သူတို့တစ်ခုကောင်းတာလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါလေးလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်9ရက်လောက်ကြာလို့ရှိရင်တွားခြင်းတွေကိုစေးကြည့်တာမျိုးလည်းမဟုတ်ပါဘူးသူတွားခြင်းနေဆိုလို့ရှိရင်ဒီပညာနဲ့တွားမယ်ဒါမျိုးလေးပေါ့အဲ့ဒါက negative ကိုဟာကို ignore လုပ်ရမယ်နော်သူတို့တစ်ခါကြာလို့ရှိရင်မိဖေရဲ့ attention ရအောင်လို့လမ်းနေနဲ့ကြီးကြနေပါတည်ရဆိုလို့ရှိရင်ဒါဆိုရင်ကလေးကို distraction ဖြစ်နော်သူတခြားစိတ်အောင်လွှဲတာပဲဖြစ်သူပြုမဆိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူမပြောတော့ဘူးဥပမာဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်ကလေးတွေကကားနဲ့သွားတဲ့ခါကျရင်ဘယ်တော့ရောက်မလဲအဲ့ဒါတွေထပ်တလဲလဲမိကိုသွားဖြေတော့ဖြေလေသူပို့ပြီးမေးလေမဖြေတော့ဘူးဆိုတော့ခဏနေကြတိတ်သွားဖြေရလို့မရှိတိတ်သွား negative attention မပေးဘူးပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကတော့မရဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့time out ပေါ့ဟိုမှာတော့ကဲဒီခန်းထဲကိုသွားပြီးတော့ဟိုပြန်ပြီးတော့ပြန်တောင်းရမယ်ကိုအမှားကိုသိပြီဆိုပြန်လာနော်အဲ့ဒါတပြီးတော့အချိန်မရလို့တစ်လောက်ပဲပြောကျေးဇူးပါတဆာမိုင် Are there any last questions? Myanmar လိုပဲမေးချင်ပါဘုံတို့ဒီကလေးเจ้าနေသွားလေးလာတဲ့အခါမှာကလေးเจ้าနေမှာပကြီးတွေပုံတွေဘာတွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော်တင်ပါဘုံတို့ဘုံเจ้าနေမှာကျတော့ဘာမှမဖြစ်ရှင်းလင်းနေတာပေါ့တင်ပါတော့ဒီလိုပုံရှင်းချင်းမရှိချင်းဟာကလေးတယောက်အတွက်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့အတွက်ဘယ်လောက်တိအောင်ထောက်ကူပြုလဲဆိုတာလေးကိုရှင်းပြပြပါဦးတပည့်တော်တို့ဟိုကလေးတွေပုံကြိုက်ပုံဆွဲတာကြိုက်တယ်ပေါ့ဗျာရကြတာဘာလုပ်လဲဆိုရှင်ကလေးတွေစေကမ်းမှလာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်စောရဘယ်ရွယ်လဲမှန်းပြီးတော့စောရသူတို့ပုံဆွဲဖို့စာရွက်ကလေးတွေအယောင်ချယ်ဖို့အားလေးတွေထုတ်ထားပေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြတော့ဟိုသူတို့ကလာလို့ရှိရင်ငြိမ်မှာတနည်းအားဖြင့်ဟိုကလေးကစော့မှာလေအဲ့တော့ဆိုလို့ရှိရင်သူစော့တဲ့ခါကျကွာစကားပြောတော့ကြောက်ရုပ်တွေဆိုလို့ရှိရင်ခါတော့ကားတွေကိုတိုက်တာတို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်စကားပြောလို့မရဘူးသူကမိဘနဲ့ပြောတယ်ကလေးကိုလည်းကွာတစ်စိမ်းဆောင်ကြည့်နေတာသေးတာဆိုတဲ့ခါကျတော့ရုပ်ပုံဆွဲတယ်ဟိုဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီတော့မြင်တာကတော့ကလေးဆိုတာစော့မှာပဲပေါ့နော်ကလေးဆိုတဲ့တဘာဝအဲ့တော့အဲ့လိုတင်းငင်းတက်စော့တာလေးတွေကတော့ကောင်းပါတယ်ရှင်ဗျာပုံတို့နော်အဲ့ဒါဟောပေါ့ infant state နဲ့ toddler state ကကြားမှာကလေးကိုဘယ်လိုမျိုးသွန်သင်ဆုံးမရင်ပိုကောင်းမလဲ infant state နဲ့ toddler state လောက်မှာဘယ်လိုမျိုးပို့ပြီးတော့ preschool မတိုင်ခင်ပေါ့အဲ့ကလေးလေးကိုဘယ်လိုမျိုးထိန်းချုပ်လို့ရှင်ပိုကောင်းနိုင်မလဲဆရာမကြီးတို့ရဲ့ academic SSBU ရအနေသိချင်ပါတယ်အဲ့ဒီဟာတော့အရွယ်နဲ့အသက်အရွယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သူနားလည်နိုင်တဲ့ဟိုပေါ့စကားသူနားလည်နိုင်တဲ့ praise ကိုပြောရတာပေါ့ principle ကအတူတူပါပဲဒါပေမဲ့ကလေးပေါက်စလေးကိုပြောမဲ့စကားနဲ့73နှစ်ကိုပြောရနေတော့မတူဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးလေးဆိုလို့ရှိရင်သူကောင်းတယ်ဆိုတာဟာကိုတေချာသိအောင်ပြောရမယ်ဟိုတော်လိုက်တာဆိုလို့ပြောလို့ရှိရင်သူတို့မသိဘူးဘာတော်တာလဲဆိုတာမသိဘူးသူပြင်ကလေးဆိုလို့ရှိရင်သူလောက်တာကောင်းတယ်ဆိုတာဥမာဖြင့်သူကနေပြီးတော့ဟိုပါပေါ့ရှင်ပြားတို့ကျောင်းမှာလာပြီးတော့သူကခုကူညီတယ်ပေါ့လေဘာဖြစ်ကြီးကျယ်တော့လုံနိုင်မှုဒီအရွယ်ကြတော့လို့လားခုသူစားပြီးတဲ့အမိုက်လေးပြစ်တယ်ပဲထားပါတော့လေသဘောပြောတာအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဟဲအမိုက်တွေပြစ်တယ်ကောင်းနေတော့တယ်အဲ့လိုမျိုးပြောလို့ရှိရင်သူစိတ်ထဲအော်ဒါဟာကောင်းတယ်သူချီးမွမ်းခံရတယ်ဒါအခုအသက်အရွယ်နဲ့လိုက်ပြီးစကားပြောတာဟိုနင်းကတော့အသက်73နှစ်လဲဒီသဘောပဲဒါပေမဲ့ကိုပြောတဲ့ပုံစံကိုဟို modify လုပ်အောင်နော်ဟိုဆရာမကြီးကအခုပြောတာတွေကတော့ဟိုလူတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာပေါ့နော်ဒါဦးစင်းကဒီဦးစင်းတို့ဒီဘုန်းကြီးတွေသီလရှင်တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စလေးနဲ့ပြောချင်ပါဦးစင်းတို့ဒီငငယ်ကကြီးပြင်းရတဲ့ပုံစံပေါ့နော်ဟိုအမြဲတမ်းဒီဆရာနဲ့တပည့်က conflict ဖြစ်ရတယ်ပေါ့နော်ဘုန်းကြီးကျောင်းကိုရောက်လာတဲ့သူအများစုပေါ့နော်ဟိုကိုရင်လေးတွေဆိုလို့ရှိရင်10နှစ်ဝန်းကျင်ကအများစုပဲ10နှစ်ကနေ73နှစ်အတွင်းလောက်မှာစံတင်တိုက်ကိုရောက်ကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပဲဆရာသမားတွေစီမှာစီးကပ်ခွင့်ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆရာသမားတွေကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်သူတို့ပြောတဲ့စကားကိုပဲသူတို့ကနားထောင်စီခြင်းတယ်
နည်းနည်းစကလုံးကျမ်းသွားရင်တော့ခွင့်လို့ပေါ့နော်ဦးဇင်းတို့ဘုန်းကြီးကျောင်းသွားတဲ့ပုံစံကစစ်တပ်နဲ့နည်းနည်းတူတယ်သူအမိန့်ကိုပဲသူကနာခံစီချင်တာမျိုးကိုလိုချင်တာတခါတခါကျတော့ဦးဇင်းတို့ကပြင်းထန်တဲ့ဟိုအမိန့်တွေရဲ့ကြားထဲမှာဦးဇင်းတို့ကြီးပြင်းရတယ်တခါတခါကျရင်အရိုက်နှက်ခံရတယ်ပေါ့နော်အဆုံးအမခံရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသူတို့ပြန်ပြောရင်တော့လေသူကမကြိုက်ဘူးပေါ့နော်ဒါကဦးဇင်းတို့ tradition လို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီအခြေအနေတွေမှာဦးဇင်းတို့ကြီးပြင်းခဲ့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအပေါ်မှာဟောဒီ psycho သဘောတရားအရာဆရာမကြီးကဘလို့မြင်ပြီးတော့ဘလို့အကြံပြုချက်တွေပေးခြင်းလဲပေါ့နော်တပည့်တော်တော့အဲ့ဒီရိုင်းနေတဲ့ဘုန်းကြီးတွေကိုပညာပေးချင်ပါတယ်ဘုရားဘာသာရဲ့တို့ရနော်ဒါမေတ္တာဂရုဏာနဲ့ဆက်ဆံမှာအထူးသဖြင့်ဒီကလေးတွေကမိဘမဲ့တွေပဲဖြစ်မယ်ကိုယ့်ကမိဘဟာမှာကျင်နာတာတွေနှွေးထွေးတာတွေဒါပဲသူတို့ကောင်းကျိုးပေးမှာပါရှင်ဖျားလဲခံစားရမှာပေါ့အဲ့ဒီအချိန်မှာကြောက်တယ်အဲ့ဒါကြတိညာနေရမပွင့်တော့ဘူးလေဦးဇင်းတို့ဆရာသမားတွေကိုတကယ်ကြောက်ခဲ့ရတဲ့အချိန်တွေရှိတာပေါ့နော်သိပါတယ်ဗျကောင်းတော်မောမကြည့်ခဲ့ရဲ့ပေါ့နော်လိုမျိုးတွေဆိုတော့ဒါမှမဟုတ်အောက်ဆဖ်ဆရာတော်ကနေပြီးတော့ဒီဟာကိုပြောင်းတယ်အောင်စူးစမ်းနေပါတယ်ဟုတ်ဆိုတော့ပြောတယ်ချစ်ကြောက်ယူသည်ဆိုတာဟာကြောက်ဆိုတာဟာဒီမကောင်းပါဘူးကြောက်တဲ့ဟာဒီအုံနောက်ရဲ့ကြောက်တဲ့ခါကျတော့ခေါင်းကမစဉ်းစားနိုင်တော့လေဖြေမထွက်တော့ဘူးမှန်တယ်မလားဖေကြောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကြံဉာဏ်ခေါင်းတွေကဘလို့မှမလာတော့ဘူးနော်တပည့်တော်လည်းကျောင်းမှာတော့လည်းလိုပဲဆရာမတွေကြောက်ခဲ့ရတယ်ကြောက်တဲ့ခါကျတော့ဆရာဝင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်လို့ပဲချိန်များစာမင်းနဲ့စုခန်းကြည့်မယ်ဆိုတော့ဘာတွေသင်မှမသိတော့အဲ့တော့ဆိုတော့အဓိကတော့ပညာပေးဖို့ပါပဲဒါမဲ့လည်းဟိုပါပေါ့လူတိုင်းဟာဒီလိုစုခံတဲ့ခါတော့ရိုက်ခံထီတဲ့ကြောင့်မလို့စိတ်ယောဂဒဏ်ရာရသွားလို့တော့မဟုတ်ပါဘူးเนาะကိုယ့်ရဲ့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲပတ်ဝန်းကျင်ကျန်တဲ့ support တွေနဲ့ကောင်းနိုင်ပါချိန်လာစီသွားပြီဆိုတော့เนาะ Yeah the question is around the possible effect on young novices and nuns who have to come and live in the monastic life with a lot of hierarchy and the rules, and what kind of effect it can have on them when they become older and adults. That was the question. ချိန်စီသွားပြီမလို့လွန်ငင်းချမ်းသာခွင့်ရသွား